Rasakan. Seumayang jamaah dua, teusuboh-suboh dua tajak. Tapeue pulan jih, peue pulan jih, meuseumayang hantom, meuyak beuet pih tan. 3.000 bak pulan japri. Meusibak hana nyang hana jeuet pakai, mandum jeuet pakai. Pakon na tatanyong 17 bak? Kalau kukira-kira meutuah kon mandum. Nyan teungoh geuuji lé Allah iman geutanyoe, umi, ulama. Baik yang mutaqaddimin wal mutaakhirin. Nyoe geutanyoe na sinoe malam nyoe. Tatu'oh ibadat, tatu'oh seumayang. Mampu kita berhablum minallah wa hablum minannas. Nyan mandum karena ileumèe ulama. Meunyoe hana ulama lam donya, mandum teungku buta huruf. Hana tateupeue ileumèe agama, meskipun uroe nyoe ka carông-carông manusia. Apakah mereka lupa kepada jasa-jasa para alim ulama, yang ulama-ulama nyoe mandum berbahagia, le that jasa dalam Islam. Demikian kepada alim ulama, gurèe-gurèe geutanyoe sampoe uroe nyoe. Apabila geucok pulang ulama mandum lam muka bumoe oleh Allah di mana pun, apakah di Aceh atau di luar Aceh, maka donya hana lé mulia. Beuneupatéh. Pakon hana lé mulia? Karena ileumèe hana lé beredar. Ileumèe tinggai lam kitab teungku. Lam kitab sagai-sagai ileumèe hana meuseuk-seuk lé. Karena hana soe peujak, karena ulama hana lé. Maka keumuliaan nanggroe geucok pulang lé Allah. Karena nyan beutakui hadirin berbahagia. Manusia carông, iseumayang carông, dumpeue jih peubuet, bèk tuwoe. Ata nyan mandum adalah teubiet lewat lidah ulama. Maka bèk teupeungaruh aneuk-aneuk lôn, adoe-adoe lôn, bèk teupeungaruh ngon gob nyang ka mulai teunak-teunak ulama. Pajan tanggai padum ulama na teunak jih. Tapi pakon jih ya teunak ulama? Mereka mencari dosa gampang sekali. Hadirin berbahagia, bak meungoh-meungoh uroe kadai tanyoe pahala gohlom na, dosa ka teuduek-duek. Nauzubillah. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe keunoe beuseulamat ya Allah donya akhirat. Kemudian Bapak dan Ibu yang berbahagia, salam takzim wa takrim ulôn tuan kepada adoe ulôn tuan Abu Ruhani geutanyoe Teungku Atailah beserta keluarga bandum, semoga sejahtera geubri lé Po donya akhirat. Bak bandum gurèe lôn nyang ka trok keunoe, para pimpinan dayah, gurèe-gurèe majelis taklim, teungku-teungku imum lam gampông, bapak keuchik, unsur muspika, siapa pun yang hadir, salam keumuliaan daripada ulôn tuan. Kemudian kepada aneuk-aneuk kamoe nyang belajar bak dayah nyoe, dayah Teungku Chik di Tiro, Umi juga yang ikut pengajian lewat majelis taklim yang lôn tuan muliakan. Kepada pemuda gampông nyoe, gampông meutuah, gampông meusejarah. Tiro secara umum punya sejarah yang luar biasa. Maka jaga baik-baik, nama Tiro tetap wangi, tetap harum, tetap dipelajari oleh orang. Maka aneuk-aneuk lôn nyang na di sinoe, nyang ka tabantu dayah, akan geubantu gata di donya dan di akhirat, nyan bèk ragu mubacut pih. Bila tanyoe berpegang kepada tali yang kokoh, tapi hanjeuet ragu-ragu, ya, bèk sang nyoe sang kon, nyan hana jadi. Beunyoe, ya. Si bantu agama Allah beujeulaih. Watèe tapeugah bantu agama Allah, na ureueng teumanyong, apakah Allah tidak bisa membantu agamanya sendiri? Nyang kon, nyang ureueng sabé pu, nyang ngeumpuk teupoh. Allah hana leumoh, Allah hana leumoh. Tapi geunak ngieng lé Allah andil geutanyoe kiban. Peue na roh geutanyoe keunan bak peusaneut agama Allah, peue hana nyang meunan. Raseuki Allah ka lheueh tapajoh hari-hari, siang malam. Tacok ata Allah Taala peue di glé, di blang, gampông, laôt, darat, semuanya. Nyan milik Allah, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Tapi kemudian kita bagaimana cara berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Taala? Nyoe keuh lagèe nyoe di antara sekian banyak cara, nyoe cara berterima kasih kepada Allah. Tainfakkan di jalan Allah harta benda nyang watèe tawoe bak Allah sapeue tan tapo, tapi meunyoe nyang lagèe nyoe model, nyoe nyang seutôt. Seutôt geutanyoe. Hadirin yang berbahagia, meuumpama ureueng jak u luwa nanggroe, ureueng ék pesawat, nyan bak pesawat, ilakèe tiket. Meunyoe tajak u luwa nanggroe, lakèe paspor. Meunyoe tawoe bak Allah, paspor geutanyoe iman, iman. Na seulamat iman peue? Iman mamandum na, man na seulamat ngon hana, nyang meunan. Ladôm iman ka reulée donya hana meuteumé puwoe keudeh. Islam bak KTP tinggai hana meuteumé puwoe keudeh. Tawoe kosong, tawoe ka pasti bala malapetaka. Ramé ureuëng ka binasa iman hana geuteupeue. Maka hadirin berbahagia, untuk dapat berubudiyah, beramaliyah, karena berubudiyah nyan wajib. Pakon wajib taibadat? Karena memang geupeuciptakan untuk ibadat. Nyan alasan geupeulahé tanyoe untuk nyan. Jadi ramé ureuëng hadirin berbahagia, na iteupeue lé keujadian udeb, hakikat udeb nyang seubeunarnya untuk apa dia diciptakan. Nyan na hana jeulaih lé. Na ureuëng nyang hana teupeue maté teuta-eu uroe buet geuh sang-sang han maté, han jadeh meuninggai. Geupike han jadeh meuninggai hadirin berbahagia. Hana tom seumayang meusigoe. Astagfirullahalazim. Allah geuibadat bak manusia, makhluk manusia. Itu alasan penciptaan. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Meunyoe kon tujuan taseumah Allah, hana geupeujeuet geutanyoe. Menyimpang dari hakikat penciptaan, maka manusia itu akan merana dunia wal akhirah. Maka ureuëng syiek bak meutuah nyang berbahagia, rahmat Allah nyang meulimpah sabe keu geutanyoe, teumasok itiro nyoe blang subur lôn kalon. Lam krueng tacok batée hana pre-pre, mulai gohlom lahé geutanyoe ureuëng cok batée lam krueng trok inoe han. Tanggai padum na geupeulara batée. Di daerah lôn keudeh ureuëng cok eungkot lam leuheun lam laôt hana pre-pre, tanggai padum na geupeuleueh bijéh eungkot lam laôt. Ata Allah, meunyoe tanyoe meuakai malée teungoh Allah, meunyoe ureuëng ulok-ulok hana malée. Tapeuteubiet padé sinaléh sapo keudeh u blang sikuyan tapuwoe rumoh, supo nyang huköm tuan. Ata Allah, maka wajar sekalilah, enti acara lagée-lagée nyoe aneuk-aneuk lôn, ureuëng syiek lôn lam gampông nyoe geubantu mandum, subhanallah. Dan na syarat tanyoe sidroe dua dari rantô, ibantu tanyoe, pasti geubalah lé Allah. Dan terima kasih banyak kepada donatur nyang na i luwa dan nyang na i dalam gampông. Nyoe ka tanyoe tabantu hadirin berbahagia. Jadi watée geuabsen lé Allah Taala uroe dudoe geungieng keuteurangan-keuteurangan biografi udeb geutanyoe lam donya, sabe-sabe na roh nan geutanyoe dalam keubajikan. Bak santunan aneuk yatim, bang geulop buku catatan lé malaikat, na nan geutanyoe inan. Gotong royong i meuseujid, na roh nan geutanyoe inan. Pasang keramik meuseujid, meusaboh kotak, na roh nan geutanyoe inan. Peugét balée walaupun siôn seng, na roh nan geutanyoe inan. Bacut-bacut sapat geupeugét kon tutek bloe syeuruga. Akan mendatangkan ridha Allah Subhanahu wa Taala bila jeuneh harta bunoe beutôi. Maka ngon nyoe kheueh gaséh sayang Allah keupada geutanyoe. Kon tek bloe syeuruga Allah, syeuruga hai tabloe teungku. Hana meusidroe manusia ék igantoe syeuruga Allah deungon amal dia. Tidak. Teumasok nabi-nabi hai teungku. Geuakui lé Nabi, meunyoe kon ngon rahmat Allah meusidroe hana meuteumé tamong syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Syedara meutuah. Maka butuh rahmat. Rahmat itu tidak serta-merta datang, dia butuh proses. Na proses beurida Allah ilée mangat geubri rahmat. Soe-soe ureuëng nyang geuridai lé Allah, hamba Allah yang beribadah secara ikhlas, baru Allah geuridai. Untuk apa ikhlas kalau ibadah tidak benar? Meunyoe meunan ureuëng ibadah nyang beutôi dan ikhlas, baru diridai. Han beutôi ibadat, meunyoe hana iéleumé. Nyoe keuh nyoe peureulée tanyoe. Dayah nyoe meunyoe taumpama mi lagée bengke, untuk peubeutôi-peubeutôi. Bengke moto, pat na salah peubeutôi. Bék ban ka singéh meunan mantong jak. Untuk peubeutôi sinoe, maka meunyoe rasa droe na rusak-rusak, neujak u bengke. Peubeutôi Fatihah bék ingék. Bék dari manyak taseumayang untuk meutuha ghairil maghdu simalam. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyan soe teurimong seumayang, ada iyah di tukang teurimong geutum sit. Woi peugah lawan nyoe, hai, sang-sang cit geuh nyan tukang teurimong seumayang. Nyan alasan bangai teungku. Ya? Tapi peugah lé ureuëng nyan hana geutueng seumayang kah? Sang cit kah nyang tueng. Pakon ureuëng beuhe geukheun han geutueng seumayang? Karena kriteria itu sudah jelas. Karena syarat-syarat yang dipelajari lé ureuëng carông hana terpenuhi. Sama lagée geutanyoe mi ayah berbahagia. Aneuk geutanyoe ya ikot ujian, oh, ya ikot pegawai negeri. Ujian tan ikot sapeue tan, kiban cara lulus. Bai peugah nyoe mengisi formulir, nyan pih tan. Pas foto lhée kali peuet dua ôn, si ôn tan tajok, ibarat tahu lulus. Hana payah jak tes, hana cit tan lulus, gohlom tes hana lulus. Meunan cit geutanyoe ibadat nyang berbagai. Jadi, lôn ulang sigoe teuk, han beutôi ibadat meunyoe hana iéleumé. Nyoe keuh nyoe fungsi ata nyoe. Maka lé Nabi geupeugah, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin." Geupeuwajéb iéleumé, terutama iéleumé agama. Iéleumé agama nyang wajéb ainiyah leubeh kureueng lhée boh mutlak wajéb, tidak boleh tidak. Yang pertama sekali adalah ilmu tauhid, mangat sah iman, mangat tercatat sebagai ureuëng meuiman, gohlom-gohlom teuntée ureuëng Islam tapi mukmin. Nyang meunan hadirin berbahagia. Tapi meunyoe ureuëng mukmin ka pasti muslim, ureuëng Islam gohlom teuntée ureuëng mukmin, tapi ureuëng mukmin ka pasti ureuëng Islam. Nyoe peue kon? Alo, jaweueb lah, bék bangai gob. Nyoe peue kon? Na tom neudeungoe droeneuh ureuëng kafé mukmin? Na tom deungoe? Na tom deungoe bak ba teungku neuceuramah, "Kafé-kafé mukmin nyang teuhoreumat"? Na tom deungoe? Hana hidup mukmin bak awaknyan. Mukmin bak ureuëng Islam. Jadi lôn ulang sigoe teuk, ureuëng Islam gohlom teuntée mukmin, ureuëng mukmin ka pasti Islam. Jadi, yang selamat di akhirat soe, Teungku Yusri? Yang selamat di akhirat adalah mukmin yang muttaqin, lain tidak. Maka neumeudoa uroe malam, "Ya Allah, neupuroh kamoe dalam golongan mukmin yang muttaqin." Orang beriman tapi dia bertakwa. Meunyoe hana takwa, hana sah iman. Nyan jaminan soe, Teungku Yusri? Peue jaminan mubalek? Kon. Peue jaminan ulama? Kon. Jaminan soe cit? Jaminan Allah. Innal muttaqina fi maqamin amin. Keubiet-keubiet ureuëng meuiman. Mukmin nyang muttaqin nyan aman posisinya di akhirat. Aman. Allah nyang peugah. Kemudian lôn ulang lom, hana iéleumé meunyoe hana tamita. Maka sifeuet iéleumé nyan lagée nyan mi, tamita beuna unsur keusengajaan. Bék tapreh-preh duek i rumoh, siat teuk kadang trok teungku geuinta iéleumé, hana. Tamita tajak u dayah, nyoe uroe pulan na peungajian ureuëng inong, beurôh droeneuh umi meutuwah. Malam pulan na peungajian bak meuseujid oleh abon pulan. Bak dayah Teungku Chik di Tiro na uroe pulan beungoh keu ureuëng inong, malam keu ureuëng agam, beurôh geutanyoe. Nyan meunan iéleumé, al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Musti tamita iéleumé. Peue mandum ureuëng beuet malém? Hana. Mana desya meunyoe hana malém? Nyang dosa meunyoe hana jak beuet. Maka wajéb jak beuet, hana wajéb malém. Nyan meunan. Pakon han geupeuwajéb malém? Takot tamong nuraka mandum teumasok mubalek malam nyoe. Kareuna han malém. Ilôn ka hék lôn beuet han tem malém. Kareuna nyan malém han geupeuwajéb, bék desya ureuëng. Nyang peunteng beuet beuna. Iéleumé tauhid mangat taturi Allah. Bék rot tapeugah Allah i langét, idéh geuéh keudroe geudandang kiamat. Lewat nyoe bak YouTube macam iéleumé pungo na duit. Allah i langét. Pakon jeuet i langét? Meunyoe ka i langét, pakon cit teungku teuntée meudoa jaroe sabe u langét dan geujeungeuk u langét. Nyang geujeuet teungku teuntée meudoa bék jeungeuk-jeungeuk u langét. Meuramah awak nyoe. Ya Allah, roh geujeungeuk meunan. Sang-sang idéh ya Allah. Nyan alasan. Nyan aneuk lôn ka teuploh pikeran, nyan aneuk miet gohlom beuet nyang kali ibu aneuk puléh. Man pakon jeuet teungku geuleueng jaroe keu u langét, gurée teuntée geumeudoa, kiblat doa langét. Maka jih meunan. Meunan peugah jaroe. Man pakon jeuet geungieng u ateueh, sigoe-goe roh geungieng kon geungieng Tuhan, tapi geumohon keupada Zat Nyang Maha Tinggi. Tinggi keudeh, maka jeuet geungieng keudeh. Pane na tinggi keudeh? Nyan akai beucai. Ya kan? Pane na keu, "Ya Allah," keunan lam keunan gaya. Pane na meunan? Nyang meunan, ikheun lawat laén lom, "Nyoe Tuhan i langét." Meunyoe ka i langét, peubuet cit gaék u langét Nabi gacok seumayang. Nyan akai teudah duek-duek geumadok-adok keudroe geuh. Meusti beulajar, ya. Lôn tanyong bak syedara lôn nyang ureuëng beuet sabe. Nyoe Tuhan i langét. Lalu ngon droen peugah ba. Nyoe Tuhan i langét. Kon, pat cit? I glé. Tuhan hana peureulée keuteum, Hana peureulèe keu teumpat. Nyang meunoe, nyoe ngon akai, meunyoe ureueng han tem beuet keunoe mantong keu lôn siat ka jeuet. Nyoe inoe lôn dong lôn. Nah, nyoe ka lôn dong lôn. Nyoe bak lôn dong nyoe han jeuet lé dong gob. Artinya lôn peureulèe teumpat. Nyang meunan. Ya kan? Teumpat ubé lôn dong, ka lôn cok teumpat lé lôn. Allah tidak mengambil tempat. Nyan beuna lam itikeuet. Mohan rugoe seumayang. Jadi, ka peurtama ilèe nyan ileumèe iman, ileumèe tauhid, artinya geubicarakan dalam ileumèe tauhid nyan. Nyang keudua, beuna ileumèe fikah, mangat sah ibadat. Bèk lé meuhambo iék lé jakrong itu seumayang. Nyang ka man tajak bak WC, tom, tatembak ateueh tembok, itembok, itimbak ateueh tanyoe. Meusipreuk iék lé jakrong, tueng di seumayang. Tapeugah teuk, "Kôb hék ka seumayang, ka meudoa ka 25 thôn kuboh-kuboh ié bah, peue han deuh geudeungoe lé Allah." Kiban geudeungoe cueng. Nyang ka jeuet nyan luweuen keulan. Ha, peulom watèe nyoe tuan ka mulai kureueng. Meunyo aneuk miet jak beuet meuri nyan, teuh-teuh luweue pih taturi. Luweue ladôm meurasakan model gidong, gidong yub, beumeugidong cit. Ata model-model lagèe nyan beu peuleumah lé awak nanggroe, luwa nanggroe ilèe. Asai ka bak awak luwa nanggroe ka ngeutren, nyan trok lam trieng ka udép ata nyan. Lagèe ka beutôi, sang-sang nyang hadih teubiet. Meugidong, gidong, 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 leumo ujong, asai keunan bak ujong nyan. Bagaimana mungkin dengan pakaian yang tidak suci, kemudian hati berbahagia kita menghadap kepada Zat yang Maha Suci? Kontroversial, bertolak belakang, hai tem tu. Ham deungoe. Nyan peunteng that. Sehingga dalam watèe neubeuet neugalak bak gurèe, untuk geujelaskan masalah taharah panjang dan lama sekali. Han selesai-selesai. Meubuleuen tabeuet masalah taharah hana selesai. Karena begitu penting masalah taharah, nyan lam ileumèe fikah. Mangat sah ibadah. Nyang keulhèe adalah ileumèe tasawuf. Keupeue ileumèe tasawuf? Mangat meuteumèe cok pahala ibadah. Bèk sia-sia. Bèk lé taseumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Cukai jungan. Sijih kai peugah rumoh lom peunai péng cok. Cukup galak jeuet keu KPK deh. Teungoh malam balek keunoe han teungeut, balek keudeh han teungeut, teueng lewat inong, pakon bah han teungeut-teungeut. Kon sijih beli peugah rumoh pih kai bloe moto lom, pane péng. Poh 3 malam tapike keu gob bloe moto, nyan meunyo nyan model ureueng deungoe hana payah cukôp ôk duroh keudroe. Mudah-mudahan syedara lôn hana meunan. Nyoe informasi luwa lôn ba keu droeneuh mangat seulamat syedara meutuah. Bèk na pike-pike keu gob. Pike keudroe mantong singoh pat tacok ziarah ka selesai. Kiban doh. Lé tayong lé, lé. Hék that dua kamoe. Apui han sép mi, kon salah awak nyoe. Hana sép bi apui tayong, trok bak apui tayong thon. Apui pih han sép bi. Gah cit pih bloe. Tak bloe tan hék, tan trieng hék, 3 jeuem tan trieng. Jeuem keu-4 trok giliran tayong. Ka habéh buet bah. Teuseumayang Maghrib tinggai bak mita gah. Umban meunan hayak-hayak jaroe nyoe keu lé mak, mak, keu lé aneuk. Pui that jaroe peue hana soe gah. Hana aneuk nyang kheun-kheun habéh gah nyang keunyoe. Habéh gah bak preh gah seumayang Maghrib tinggai. Bukah nam pue muék keunan. Ureueng chik bak meutuah nyang berbagai geukheun lé ulama, ya, teuntang tauhid bunoe, apa? Ileumèe bunoe. Meunyoe hana ileumèe tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Meunyoe hana ileumèe fikah, taibadah han sah sabe. Meunyoe hana ileumèe tauhid, salah marit jeuet keu kafé. Meunyoe hana ileumèe tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Bah hana ileumèe tasawuf, roh pajoh bangké. Ureueng chik bak meutuah nyang berbahagia. Ban-ban nyoe na tokoh nasional, tokoh wanita, Kak Sukma. Nan turi Kak Sukma. Kan Kak Sukma meunasah krueng. Kak Sukma Jakarta, adik Kak Mega. Geupeugah lé Kak Sukma, Kak Sukma membanding-bandingkan Nabi Muhammad dengan Bung Karno. Hana jak beuet Sukma. Hana tho jan teuh uroe. Sukma, Sukma. Keupeue jak bandingkan Nabi Muhammad ngon Bung Karno? Meunyoe mantong udeb Bung Karno geucacah Sukma nyan. Karena Bung Karno sendiri tidak pernah merendahkan martabat Rasulullah. Hanya tabandeng Nabi Muhammad ngon geutanyoe. Soe Nabi Muhammad? Lahé gohlom nan ka na. Oh, neupeugah ilôn, ilôn na sit meunan Teungku. Sithon teuk keuneuk lahé aneuk miet ka lheueh kukeubah nan. Kok neukeubah, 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 dai depu. Tapi Nabi geutanyoe lahé gohlom hana meupat sapat, artinya secara fisik. Tapi nyan keuh keuyakinan geutanyoe bahwa nur itu sudah duluan ada. Mangko hai patéh, hana urusan, tanyoe mantong patéh. Toh bukti nur Nabi ka awai na? Watée Nabi Adam geupeuteubiet lé Allah dari syeuruga, watée ka lheueh geupeujeuet lé Allah lam syeuruga. Nabi Adam ka awai geu na meutuléh nan Nabi bak tiang aras nyan, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah," muna tan gohlom Nabi Muhammad. Coba bayangkan, manusia pertama itu kan Nabi Adam. Tapi kenapa nama Muhammad itu sudah duluan ada bersanding ngon nan Allah Subhanahu wa Taala? Nyang keujeuet jeuet keu peulajaran uroe nyoe tajak u meuseujid-meuseujid, teumasok meuseujid geutanyoe di Tiro, na tulisan Allah Muhammad. Nyan hana salah. Dan na ureuëng tanyong bak lôn, "Hai Teungku, asai na nan Allah, na Muhammad nireng. Peue Nabi Muhammad sekretaris Tuhan?" Ka pungo lom. Bak keupeue sekretaris Allah, peue Tuhan geuchik? Astaghfirullahalazim. Artinya Allah membenarkan dan membolehkan hanya Nabi Muhammad yang boleh bersanding dengan nama beliau, dengan nama Allah Subhanahu wa Taala. Anjir. Nyang meunan mi ayah berbahagia. Pajan geuseubut nan Muhammad? Watée Nabi Adam Teungku geumeunikah ngon Siti Khadijah. Bak lheueh geupeulahé Khadijah lé Allah, Khadijah nyoe lahé mi ayah berbahagia bak tuleueng rusok Nabi Adam nyang kueng bengkok. Geusuet sikrek lé Allah. Nyang keujeuet cubang-cubang lôn ureuëng agam deungoe beugét, nyang ureuëng inong tuleueng bengkok. Enteuk neuurot bék tiga urot, teupat patah. Bacut-bacut taurot pelan-pelan, alon-alon kheun awak nyoe lah, step by step. Bacut-bacut geusuek, geusuek batat, geusuek leubeh ôk. Meunyoe sigoe geusuek patah. Ai tamita tuleueng rusok tu. Meunyoe hana neuurot sama sekali, kueng sabe. Keuna ureuëng inong sidroe-droe nanggroe gob, tayue jak keunoe keudeh jak. Ilakée idin bak lakoe ngon peurunoe, teutateupeue rubah undai teuring gadeng. Nyang bengkok, hanjeuet pakèk. Tapi teuwoe bèk neuwiet patah. Neugeusuek bacut-bacut, nyang meunan. Jadi hadirin yang berbahagia, Nabi Adam lah kana, Siti Hawa kana, kemudian jilamé Nabi Adam ngon Siti Hawa seulaweuet keu Nabi, pat Nabi. Hana lom na Nabi kan? Tapi jilamé Nabi Adam ngon Siti Hawa seulaweuet keu Rasulullah. Kemudian watèe Nabi Adam geulakèe ampôn dosa bak Allah ketika beliau melanggar aturan Allah, han geubri pajoh boh kayèe teularang dalam syurga. Kemudian watèe geumeudoa geulakèe ampôn dosa bak Allah Subhanahu wa Taala, geuseubut nan Muhammad. Ini tawasul namanya. Maka manusia yang pertama sekali melakukan tawasul adalah Nabi Adam. Peue geukheun lé Nabi Adam, "Ya Allah, dengan kebenaran Muhammad, dengan haknya Muhammad, neupeuampôn dosa kamoe." Allah geubalek tanyong bak Nabi Adam, "Pat takalon Muhammad, Adam?" "Ya Allah, kubaca namamu bersanding dengan namanya di dalam, bak tiang aras, ya Allah, lam syurga. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Luar biasa mulia Nabi Muhammad. Kiban tajak bandeng ngon Soekarno. Sukma, Sukma. Bit hana kateupeue duek dua. Nyan keuh jeuet mi ayah meubahgia, nyan keuh jeuet geupeurunoe lé gurèe malasan. Bèk neupike peue that, kadang-kadang geukheun-kheun, kadang-kadang lam seumayang, lheueh seumayang di gampông-gampông na takheun sabe. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Coba tiga sapoe malam nyoe. Ya Rabbi bil Mustafa balligh واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Ngon keubeunaran Muhammad tameulakée. Ya Rabbi bil Mustafa. Ngon Mustafa, ngon sabab Mustafa. Balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha. Talakée amphon desya tanyoe bak Allah, ha Teungku, deungon meusabab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunoe mi ayah berbahagia. Lagée geutanyoe nyang mutang rukok bak keudè. Mutang rukok, tajak mutang breueh, tajak bak keudè, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Neubi breueh saboh sak, buleuen ukeue kubayeue rukok saboh bungkôh." Ikheun lé ureuëng meukat, "Ikém nyang keu kah kubi, beukateuk keudè-keudè kubi." Payah tapeubloe nan lé, laén. Payah tapeubloe nan gob. "Bang, breueh geuyue cok lé Abu Hidayah saboh sak." Breueh. Geuyue cok lé Abu, Abu toh, Abu Atailah. Na geuyue. Keu hana geuyue, pat nomor HP telepon. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Nyoe si pulan ijak keunoe, dipeugah geuyue cok breueh saboh sak." "Oh, ka ijak." "Ah, ka ijak. Jok keudeh." Barô geujok. Nyata nyoe cit han geubi cit keu ureuëng bayeue utang. Payah tapeusadeue nan gob lé Teungku. Nyang meunan miseue, ayah berbahagia, ya. Nyang meunan keumuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barô tateupeue meunyoe na ileumèe. Ma oh na batas meurunoe Teungku istri sampai maté, hana batas. Soe peugah? Lagi-lagi Rasulullah menyampaikan demikian, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Maka hana alasan ureuëng syik lôn bak meutuwah, mak-mak lôn nyang ka tuha-tuha, ka jeuet keu nèk lôn, ka jeuet keu mak lôn, dan kakak lôn, bahkan adék-adék nyang muda-muda bak lôn meurumoh tangga nyang jeuet ka sebagai adék lôn, ka na tuha lôn dan aneuk-aneuk lôn, bèk malèe-malèe beuet. Umu ka 70 Teungku istri, hana tuléh bak pintoe rot bahwa 70 tidak boleh bisa lewat. Meupakat jak aju. Tamè tungkat, tamè na keubah, na teumpat keubah tungkat droe keunoe. "Assalamualaikum, Abu." Walaupun aneuk miet. Arti aneuk miet dibanding tanyoe mantong aneuk miet that ureuëng seumeubeuet. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Neubi saboh kelas keu kamoe. Kamoe na saboh lokal murit, peureté lating 77." Keupeue? Geupeugah lé Teungku istri malam nyan geuyue check up ibadat. Karena nyoe memang bengkel, tempat memperbaiki ibadah manusia. Silakan Umi meutuwah. Kru seumangat, hana geutulak. Hana meusidroe teungku nyang han geuteurimong ureuëng jak beuet. Hana. Reta-reta geutanyoe tuha nyang bèk neujak bak TK, nyan hidup. Soe tu'oh teuka tuha ka meuheuet keu PAUD. Bak beuet jeuet. Nyan meunan geupeuwajéb belajar lé Nabi Teungku. Meunyoe pemerintah Indonesia pernah dicanangkan wajib belajar 9 tahun, kemudian ditambah 3 tahun jadi 12 tahun, Nabi Muhammad geucanangkan belajar siumu masa. "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Siumu masa. Belajar sabe. Peukeujeut meunan, apabila maté dalam belajar, ketika watée nyan maté geutanyoe ibadah gohlom sempurna, mantong carut marut, mantong na salah-salah, itulah mereka yang dimaafkan karena sedang belajar. Walaupun ka tuha, sabe-sabe lam belajar. Tapi meunyoe kamoe mada jameun belajar, tapi seumayang hana beutôi, hana pun, hana meurunoe-meurunoe lé. Ilôn jameun kon ka jeuet keu seumayang peue pat meurunoe lom. Ternyata salah. Maka ngon seumayang nyan bak muka digeupoh lé malaikat. Maka terima kasih droeneuh Umi ureuëng syik lôn. Hana alasan. U blang ék aku tajak. Nyan kamoe-kamoe agam teuh malam ka meujaga keudè gob. Poh 9 teubiet teungoh 4 woe, 17 thon useueng teuh lam keudè gob. Na nyang hana teuhoe woe. Payah ipugoe lé ureuëng po keudè, na neuwoe. Poh padum ka, poh 4. Neujeuet woe. Nan teuhoe woe. Nyan nan teuhoe woe na lam keudè ju keudeh. 19 thon gadôh sabe ureuëng agam teuh malam. Daerah gob mi, daerah tanyoe jeuet peugah-peugah. Di ureuëng inong weueh até, tiep-tiep malam hana lakoe i rumoh. Meukawen na lakoe that. Nyang bèk neupeugah hana peugah-peugah keu ureuëng agam dakwah. Mandum keunong, droe-droe ureuëng peugah keunong. Nyang meunan dakwah jih kon peugah gob deuk gurée droe. Bang cowok-cowok ureuëng ngieng hana ayah aneuk miet. That weueh ureuëng inong. Napa geupeugah? Pulai tanyong lé aneuk miet, "Mama, ayah lôn yo, Ma." Kôb seudeh, Ma. Alah ureueng inong teuh na ileumèe, mang ka carôt teuh. Bèk katanyong lé, neuk kanggap hana lé ju keudéh. Malam singoh, tahôi teungku tayue peuphôn doa keudéh neuk. Mak seujahteura keudéh alam barzakh. Bukai peugah ureueng agam. Ék geumeujaga hireuen lom. Meunyo bak balèe poh 9 ka geuhaba teungeut. Alasan hék that ureueng nyang blang kok hék ku. Meugreb ka geuhaba. Di kamoe seumeubeuet meunyo kana ureueng hah meulèe droe ka malèe meu. Sansai kamoe hana peurasaan sagai. Rom ya Allah. Ya Allah keudéh, dong kitab bèk maté enteuk. Man pajan cara geutanyoe mi. Ayah yang berbahagia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kembali ke Abah bunoe ilèe, ya. Aneuk-aneuk lôn yang menggunakan HP Android, yang selalu berteman dengan dunia maya. Ya, ureueng tuha kadang-kadang jareueng lah, ya, ureueng tuha nyan gak pakoe nyan. Aneuk-aneuk lôn, bèk like barang geuhau. Na ureueng seueb Nabi pih ka like iyue. Like tateupeue tan. Peue arti like, peue arti dislike. Like itu suka, dislike tidak suka. Like tuléh nyan, nyan like bahasa Inggris. Artinya suka. Bèk com gob com tanyoe. Rakdu tan tateupeue, rudok. Inoe mak kamoe tuléh, ituléh lé gob kafé, itanyoe pih kafé tuléh. Peue kai lé nyoe? Kafe itu artinya kantin. Tulisannya double. C O double F double E, artinya kafe. Nyan kepanjangan dari singkatan daripada kata kafetaria, artinya kantin atau warung kopi. Tuléh tanyoe kafe. Nyambut. Ladôm nan ureueng tuléh, nyoe lakèe meu'ah teungku, bèk beungèh neuh. Ladôm nan ureueng tuléh ju sinan, bak warong tuléh. Bang Gam Kafe. Siuroe padum reutôh droe ureueng kheun nyan. Pat ka jak ié? Bak Bang Gam Kafe. Bak Bang Lah Kafe. Bak Bang Romi Kafe. Astaghfirullahaladzim. Neuli. Ucapan itu doa, beuneubatèe lôn. Meunyoe beutôi kheun pih jeuet, kafi, kon kafe. Di Malaysia orang sudah maju juga, ibu-ibu. Brat maju awak jih na ngon awak geutanyoe. Trok singoh maté tuléh kedai kopi. Mampu kolot gob. Maté tuléh kedai kopi. Igob hana ya tueng ata gob barang geuho kalau geutanyoe dumpeue taun. Nyan keu jeuet tafaul hana gèt teungku. Nyan keu jeuet sampéng kamat, nyan lam kafe nyan ureueng duek-duek. Neukalon daerah gob di Aceh, kon bak geutanyoe di Aceh. Kon bak geutanyoe di Aceh. Geutanyoe pane Aceh, Tiro. Nyan meunan ureueng syiek bak meutuah ayah berbahagia. Beuhati-hati, beuhati-hati. Taudeb kon sabe-sabe, taudeb pasti na maté syedara meutuah. Singoh tanggong jaweueb. Udeb hana wajéb, teutapi ka geupeuudeb lé Allah, wajéb maté. Bunoe udeb hana wajéb. Tapi ketika kehidupan ada, maka kematian mesti ada. Nyan nyang peugah Allah keu lôn tuan, "Kullu nafsin zaikatul maut." Setiap yang bernyawa pasti merasai kematian. Kata zaikah dalam sebuah kalimat tersebut adalah kata kepastian. Mesti maté. Han jeuet han. Konsekuensi daripada kematian adalah persoalan mulai dalam alam arda, "Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Paki di akhirat tu. Di suatu masa anda kan ditanya, di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu tuan gunakan, jangan diharap pembela diri dengan alasan dicari-cari. Mata, telinga, tangan dan kaki, semua akan menjadi saksi. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Hadirin yang berbahagia, selagi udeb, selagi sehat, selagi kaya, selagi muda, selagi punya kesempatan, gunakan secara baik. Umi, mantong na keuseumpatan ipakat ingat, hai peue tajak beuet uroe nyoe. Insya Allah lôn tuan jak Jumat ukeue. Uroe nyoe ka awai lôn janji jak bak ureuëng meuninggai umpamanya. Tapi bék sabe-sabe neupeugah na keuseumpatan, ya. Bék sabe-sabe neupeugah na keuseumpatan. Peue tajak beuet, ureuëng pakat geubri pahala. Asai tujuan pakat keu gét, bék neumeuhina gob. Lôn peugah cara pakat, Bu, meuseu droen ka hék neubeuet, ka treb. Na ngon nyang hantom jak beuet, neupakat beujujur. Adoe peue tatem jak beuet, neurayu-rayu, neupakat-pakat sampai tem jak, geubri pahala lé Allah han kureueng, geubri keu gobnyan dan geubri keu droe, lagée geubri keu gobnyan, pahala droeneuh na, pahala kureueng nyan geubri keu droeneuh, di ureuëng jih pih hana kureueng pahala. لا ينقص ذلك. Mubiôk hana kureueng. لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا, daripada pahala mereka semuanya. Hayeue that tapakat gob. Tapi bék ngejek, bék sagai-sagai ngejek, bahasa beugét. Tapakat gob beugét bahasa. Jangan menghina orang lain. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nyang bék neujaweueb, "Peue tajak beuet?" Hanjeuet kujak, pakat. Sinyak mantong beuet, tho ukeue kujak. Tho ukeue ka manyak lom. Ka manyak laén lom tho ukeue. Peue na jaminan tho ukeue mantong udeb? Ya, ha? Tapi bék peugah, "Peue tacok bantuan breueh meunasah?" Hana soe peugah sidroe aneuk miet ubeuet that jeuet kujak. Oh, aneuk miet ubeuet geutingkuk. Iseutôt geuceukak. Nyang breueh beugeudeumiet cok. Nyan di mana-mana saban teungku, inoe ho. Mangat meunan, mangat meuasoe meunasah, mangat meuasoe meuseujid. Dan bék teuka bu, bék sagai-sagai suara-suara menghina Islam. Hai, seumayang kah aju cok syeuruga keu kah. Nyan beuhabéh neupike bak droe jih nyoe. Keutika neujaweueb meunan, bék lé neupajoh raseuki Allah. Pane cit raseuki peugah keudroe. Bék lé tapeuduek lam bumoe Allah. Pane cit bumoe peugah keudroe sapo-sapo. Nyang meunan ureuëng syik nyang berbahagia. Neukalon peue teujadi uroe nyoe di nanggroe Cina. Neukalon karena teuka bu ria. Neukalon siat. Lôn ajak droe untuk berpikir lebih jauh. Neunonton bak televisi uroe nyoe mak peue. Nyan ditôb-tôb lé pemerintah Cina deungon hana peue itôb. Uroe nyoe mandum-mandum jeuet peugah filem, peugah di YouTube, peugah video keudroe. Dikirém keunoe u luwa, nyang berbahagia. Teumasok na aneuk tanyoe Aceh na peureulée droe ka meukumat inan. Hanjeuet teubiet. Pakon teuka bu ria. Dipoh umat Islam nunggu sampai ditot umat Islam. Dan dipeuteubiet kata-kata sombong lagée kata-kata ka dipeuteubiet lé Fir'aun jameun, lé Karun, Haman, Abrahah, tapi ke mana mereka sekarang? Peue hanjeuet pelajaran bagi awaknyan nyan? Ipeugah lé pemerintah Cina, tidak ada kekuatan yang dapat mengguncang Cina. Tuwoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Teutiek-tiek maté teungku, meureutoh ribée ka lam rumoh sakét. Asai keunong virus nyan hana seulamat. Ijak dokto jak tulông, teungoh ijak jih ilée maté, kiban tulông. Bék maya ngon Allah. Hebat that awaknyan, teuka bu ria. Hana treb taudeb, siat ka maté. Maka watée sehat nyan gunakan sehat nyan. Alhamdulillah ya Allah, leubeh sehat lôn uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe beulagak that lôn ibadat, beusempurna that lôn ibadat. Tamah sunat-sunat beuleu kana watée laén. Jangankan sunat, wajéb tampat. Na watée qadha seumayang, bék neujak meudawa. Di gurée geubaca kitab geupeugah geuyue qadha seumayang. Di awak laén sapeue tabaca ka ipeugah hana payah qadha seumayang. Nyoe geuta gura. Mumang wayah tu. Nya. Neupatéh mé ha rugoe, bah leubeh beu keudroe. Kon geugob keudroe. Tiep-tiep uroe lakée amphon desya bak Allah. Ladôm ureuëng meunyo hana iéleumé han nyambong di tapeugah nyan. Di tapeugah lakée amphon desya bak Allah. Geudeuek tanyoe. Peue lakée amphon desya? Peue na desya kée? Na kuteunak ma kah? Kuklo pri. Watée geupeugah geuyue taubat, terima kasih kepada nyang yue, tapi ureuëng yue pih beugét bahasa. Mengapa demikian? Karena memang manusia itu berdosa. Nyang peugah Nabi, "Keu lôn tuan, kullu bani Adam khatta'un wa khairul khatta'ina tawwabun." Setiap kamu anak Adam itu semuanya manusia na desya. Sigoe-goe ureuëng dosa, ureuëng nyang taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka istighfar, istighfar dan istighfar, mohon ampunan Allah Subhanahu wa Taala setiap saat. Kayém tamanoe umé, ka kuto, tawoe blang, tawoe digli, tawoe keureuja, tamanoe. Kalang hana tinggai. Kemudian ni enak karena badan dah bersih. Tapi meunyo hantom tamanoe, woe blang, éh. Woe kom peuleumo, éh. Pudeb broh leumo, éh. Mat-mat ék leumo, éh. 6 buleuen baru tamanoe. Teulewat tanyoe keudè keu lé gob, kaweh, peue? Weue lewat. Ya taubatlah, eh. Peureulée lôn tanyong lé, lôn tanyong bak syedara lôn, bak meutuwah asoe syeuruga mandum. Na dosa tanyoe peue hana? Na, bak lôn bèk tanyong. Na. Peue na tanyong, tajaweueb tanyong bak droeneuh. Ilôn manusia cit kan, sabab geupeugah lé Nabi, mandum aneuk Adam desya. Mako hana payah tanyong lé. Mandum na dosa. Keupeue tatobat? Sebagai tanda tanyoe na dosa. Nabi na geutobat, Teungku Yusri? Na. Keupeue geutobat Nabi padahai hana dosa? Bentuk takzim beliau kepada Allah. Nabi geutobat. Ureuëng-ureuëng istimewa, ureuëng-ureuëng khawas, tobat mereka? Iya juga. Taubatul awami minaz zunubi wa taubatul khawasi minal ghaflah. Lalée até mantong ya keu Allah. Hana geuteumé ingat Allah siat sagai meunyimpang peumikiran kon keu desya, tapi geupadang droe geudosa. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bék meutumpôk dosa ubeuet jeuet keu dosa rayeuk. Hana dosa ubeuet meunyoe kayém takeureuja, hana dosa rayeuk meunyoe kayém tatobat. La saghair ma'al istimrar, wala kabair ma'al istighfar. Maka lheueh seumayang, nyoe nyang ka biasa jameun kon bak gurée teuh. Astaghfirullahal azim. Nyang ka tabarô, ipeugah lé awak nyoe tabarô. Ji barô ideungoe. Ka tabarô ya. Hana watée, hana masalah, Ibu. Umai lôn seupôt nyoe han meuteumé wirid, hana masalah, ya woe ju. Nah, tapi meunyoe na watée, duek teubak keudroe kon keu geuchik. Kon keu teungku. Le leubeh gét lah. Kadang-kadang malang aneuk miet sakét, ya peutimang aneuk. Ayah aneuk miet sakét, Teungku, payah suleueng bu, jai that pahala peutimang lakoe, ya Allah. Ureuëng nyoe tanyong singoh gob, "Ilôn bunda sakét, Teungku Yusri." Ipeugah lé dokto, lheueh meugreb yue bi bu aju, walaupun saboh dua sendok, kemudian minum obat. Cukup raya pahala takadam ureuëng syik. Ya Allah, meutuah. Tapi watée ka puléh, jak lom. Kheun awak laén lom, "Ilôn na jamé, Teungku Yusri, rumoh." Cukup jai pahala peutimang jamé. Itamong jamé lam rumoh geubi pahala, geupeutamong rahmat lé Allah. Iteubiet jamé geupeuteubiet peunyakét, nyang peunteng jamé nyan bék peunyakét. Jeulaih kan? Teuma meunoe. Ka 15 thon alasan jamé sabe rumoh. Bah na wirid sagai gob, jamé. Bupane jamé mumang asai ka meugreb ka trok rumoh gob. Han takheun meunan. Tapi meunyoe na watée umi tu, "Astaghfirullahal azim min kulli dzambin azim min sam'i wa basari wa kalami wa fuadi." Ya Allah, neupeuamphon dosa ulôn cut ngon raya, neupeuamphon bèk neutulak. Meunyoe neutulak ulôn jak, ya Rabbana. Ho tajak meunyoe neutulak. Neupeuamphon Tuhan lôn dosa peundeungaran. Kadang hai Tuhan lôn deungoe nyang hina dina. Neupeuamphon Tuhan lôn dosa pandangan. Uroe ngon malam kadang lôn kalon nyang hana-hana. Neupeuamphon Tuhan lôn dosa babah. Kadang lôn peugah, ya Allah, nyang dusta-dusta. Neupeuamphon Tuhan lôn dosa até. Kadang lôn pike, ya Rabbi, nyang hana-hana. Kiban bèk tamohon bak Allah. Ureuëng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia. Watée muda aneuk-aneuk lôn, keureujalah. Keureuja watée muda beugét, kareuna gohlom teuntée tuha maté. Meunyoe taeu na Abu Syik tanyoe uroe nyoe i rumoh, umu ka 87 mantong sehat gohlom meuninggai, geutanyoe gohlom teuntée trok keunan. Kadang tanyoe bak umu 17 ka habéh. Abu Syik 87 mantong sehat. Tanyoe 47 ka stroke. Nya bukon? Nya. Maka aneuk-aneuk muda lôn, nyoe bak dayah aneuk meutuah. Uroe nyang mita raseuki ju hana peue-peue. Malam beumeusaho keunoe. Sehingga syiar lam gampông deuh peungeuh rahmat meulimpah. Asai ka beutôi tapeubuet lagée geuyue lé Allah, hana peureulée ya udeb. Hana peureulée teumeukot. Tapi beubeutôi. Pakon ureuëng susah geulisah? Kareuna na desya. Soe peugah nyan? Nabi peugah. Geupeugah lé Nabi, "Al-ismu ma haka fi sadrika wa karihta ayyattali'a alaihin nas." Dosa adalah sesuatu yang dapat menggelisahkan jiwa manusia. Han teuntram meunyoe ureuëng na desya. Nyan jeuet neukalon bak ureuëng udeb. Asai na desya teutap geulisah. Pakon ureuëng cécok-cécok desya? Mana jiteupeue lé gob? Dan malée meunyoe jiteupeue lé khalayak, itulah dosa. Maka bék le that desya. Ma meudesya na Teungku Istri? Mandum na, tapi bék desya sabe lah. Oh, neupeugah droe na ureuëng gampông kamoe gét sabe-sabe dari lahé sampai maté sabe gét. Nyan kon ureuëng hana jeulaih neukalon, malaikat. Na ureuëng daerah kamoe Teungku Istri, ha, dosa sabe-sabe, brok sabe-sabe, dari lahé sampai maté hantom na gét, nyan pih kon ureuëng Teungku, jin ka tinggai sajan droe. Tapi geutanyoe manusia, na salah, na silap, na dosa, tobatlah, syedara meutuah bak watée. Aneuk-aneuk lôn teuh Maghrib, adoe meutuah gata ka na iéleumé, jak meuseujid. Uroe Jumat gata ikheun. Bék lé kamoe tuha, hai aneuk ka na bék lé tutong jaroe, aweuek ka na bék lé tutong jaroe, aneuk ka na bék lé payah droe. Peudeb syiar lam gampông, hana peue modern that udeb nyang tameunuraka keu peue modern. Nyoe ureuëng nyoe ka na fasilitas geubri lé Allah, ka na Honda saboh-saboh rumoh, jak jeuet, beutuho woe. Aduen tuwoe woe di Maghrib. Tinggai ureuëng limong nasa. Kôb seudeh sigoe mingkon lôn kalon lôn woe dakwah suboh. Trok saboh teumpat bak meuseujid. Lôn piôh inan pike keunak seumayang suboh inan. Geubang lé ureuëng tuha rab meuninggai. Teuingat lôn ramé ureuëng lam gampông nyan, nyang laén peue ka abéh maté mandum. Han ék geubeudôh, kareuna teulat that geuék. Ureuëng tuha ngon Peugeot geupantai lam binan su ureuëng Peugeot that. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kok brat weueh, biet-biet nyang serius that lôn peugah, cukôp brat weueh lom. Ilôn teukhém na, weueh na, ka lôn duek lam moto peugah ka, muka ateueh seutir lôn meuduek. Pike lé malaikat, laén peue bateueng meudui gampông. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kok brat weueh teuh. Nyang sampai kamat nunggu jadeh priek kapan. Nyang keu gara-gara nyan dihina lé Sukma. Hai deungoe suara azan. Maka beutampil aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda lah. Meureutak lôn mantong hampai lé. Memang gohlom tuha tapi hana muda lé. Beuceumeukiek lé. Azan barangkasoe jeuet. Deungon imum nyang na syarat, nyang na kriteria. Muazin siapa pun boleh. Nyan na bileue han geubi jok, han geubi mic, jok péng keu gobnyan jak kupi. Pat péng jak kupi, toh mic keu kèe. Nyan meunyo bileue, nyan muazin jeuet, meunyo seumayang jeuet meunan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beu aneuk muda cit. Kana mantong ék meusu. Mi kamoe ka tuha. Pula lagèe model lôn rukok lhèe macam. Lhèe macam su saboh. Udang garam, samsu, mil keunan teubiet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Soe jak meuseujid? Teungoh ijak awak, ya awak. Mana kuteupeue su meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kiban cara jak peugah goe na tabang. Tapi meunyoe ubé bunoe su, ita, "Nai bang beuklap." Sabab di ureueng pulo ureueng klo. Nyan cit han jideungoe meunyoe su azan. Ubit su meudaleh. Tapi meunyoe pengumuman bantuan meutamah pih teupeu. Meuseuti peugét pengumuman bantuan, acok bantuan bak ureueng gagap. Hana jeulaih su, jeuet neutés. Hana payah ulang, meuhan trok ureueng neusôk lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman amanah pagisi, YouTube meulansa mandum cok beureusa bosak sapo. Demikian pengumuman, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Plén mic ya Allah, meuhan trok ureueng neuhu-hu lom. Nyang aneh ureueng klo, pakri digeudeungoe. Pakon azan han digeudeungoe. Mi ayah yang berbahagia, aneh, meunyoe tanyoe hana muphom suara azan. Kalam matahari condong berlalu, pigi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Haji lé peugah haba meunyoe mi, atawa hana muphom lé keudéh. Andai kata lat batat kai batée manjék marit, mantong jék marit. Ha, sapeue hana takeureuja. Bai bang Maghrib, tanyoe takheun u meunasah tapeukeu u rumoh, itanyong lé kaméng, "Halo, ho." Maghrib, Maghrib payah takot takue. Ipeumalée geutanyoe. Tapi tinggal keusadaran geutanyoe. Ie laôt mi seungab meuté suara azan. Ombak yang sedang ribut agak sopan meuté azan. Nyang geuyue-geuyue bang. Watée tsunami teungoh gram di ie mi luar biasa, tapi bai deungoe suara azan agak pelan. Iteupeue, karena na kalimat-kalimat Allah di dalam. Ada asma Allah di dalamnya, ada sifat-sifat Allah pada kalimat tauhid, yaitu syahadat tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah. Iteupeue lé binatang. Asyhadu an la ilaha illallah. Meusapat syahadat tauhid, syahadat Rasul. 41 boh sifeut Allah bak syahadat tauhid, 20 wajéb, 20 mustahil, satu jaiz. Meusapat sifeut Nabi lam syahadat Rasul, peuet wajéb, peuet mustahil, satu jaiz. Tapeusapat 41 ngon sikureueng, itikeuet 50. Pakon diabaikan? Ombak lautan berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi, bertakbir bertahmid serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi, bertakbir bertahmid serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi. Kupandang lepas samudra luas, betapa besar kudrahnya Tuhan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Subhanallah, balasan Allah singoh di akhirat. Obah hana taseumayang, tanyoe hana yum sabab geuyue seumayang bak geutanyoe. Kaméng hana seumayang, leumo hana, memang hana geuyue bak awaknyan, hana peusoalan di akhirat. Dah hana geutanyoe. Oh, na pajoh jagong gob, memang urusan jih jagong. Hana peuriksa uroe droe lé Allah, keupeue ka akad capli ka. Paléng-paléng jaweueb lé kaméng, pakon hana beuet-beuet. Ma hana kateupeue dah ka, bupane kateupeue kèe-kèe binatang. Memang meugeutanyoe han, karena memang mereka diciptakan bukan untuk beribadah. Keupeue jih binatang geupeujeuet lé Allah untuk geupeutunduk kepada manusia. Nyang meunan. Supaya jadi kemaslahatan bagi manusia, supaya ipakai lé manusia, supaya seunang udép manusia, geupeulahé binatang lé Allah. Geupeujeuet naleueng lé Allah Taala, geupeutunduk keupada binatang. Ijak kaméng, ipajoh naleueng, itheun keu aneuk keu teupeu. Ijak leumo, itarek naleueng, ukheue-ukheue teupeupok, hana beungèh. Memang diciptakan untuk mereka. Jadi naleueng, rumput-rumput diciptakan untuk binatang, binatang diciptakan untuk kemaslahatan manusia, geupeutunduk kepada manusia. Pada gilirannya manusia dibikin oleh Allah untuk dibuat tunduk kepada Sang Khalik, yaitu pencipta alam semesta. Bila manusia hana tunduk, binatang tunduk ke manusia, naleueng-naleueng, rumput-rumput tunduk kepada binatang, giliran manusia hana tunduk kepada pencipta, maka mereka itu adalah ulaika kal an'am bal hum adal. Manusia-manusia lagèe nyan leubeh hina daripada binatang. Mereka itu seperti binatang ternak. Mantong gèt tapeulara leumo, mi tapeulara aneuk, mi hana seumayang, barang gapo aneuk, baik aneuk ureueng peugah maupun aneuk ureueng deungoe. Nyan bukon. Ha. Tapeulara leumo. Kon gasa abah. Abah beutôi jih lagèe nyan. Lungkèe leumo jeuet keu ulèe sikin. Kulét leumo jeuet keu kukut. Asoe leumo 150 ribèe sikilo. Tuleueng ka meulai 40 ribèe. Anok, ramé-ramé ureueng pakèk, pulo ureueng hantom na anok. Lidah leumo na ureueng pakèk, hantom teuboh. Lidah. Di tasie leumo, trok bak sipeue teuk na ureueng peusan. Ya sah bak ureueng koh takue leumo. Jih keubah kèe. Ureueng-ureueng peureulèe. Musoh hana nyang teuboh. Èk leumo, ilôn ngon jaroe uneun meurasa leumak keu meuwie. Lôn pula bawang toe dayah. Èk leumo gok leumo trok meunan lôn labo. Lôn lawok ngon MPK. Ada jih peugah haba leumo keu, hana keu Teungku Yusri. Èk kan toko mat kèe. Tapi èk kèe ka kamau raya. Ho damé muka dia. Èk leumo lôn lawok-lawok ngon jaroe droe lôn. Èk droe teuma ngon wie teuma. Han tamat uneun. Tapi èk jih ngon uneun teuma. Man aneuk tanyoe meunyoe item ibadat, hana yum leumo. Ya kan? Manusia itu lebih hebat, lebih mulia. Apalagi umat Islam itu khaira ummah, sigèt-gèt umat. Adoe meutuah, ureueng chik meutuah, gurèe meutuah, ummi meutuah. Sigèt-gèt umat, jaga baik-baik, pertahankan dengan benar. Tapi meunyoe hana ibadat, hina, hina that-that. Teuma kadang-kadang geutanyoe ék treun keu pasaran iman geutanyoe, meujan-jan nyoe, meujan-jan kon. Meujan-jan gèt até lam blang, alhamdulillah. Seumayang yakin, dumpeue rajin, lagèe nyan giliran hana gèt. Japli pula lhèe ribèe, nyang jeuet pakèt 17 bak. Laén bonding mandum. Meunasah ka jarieng beuet ka boh. Nyang lawét na hana neujak meunasah, hana neujak meunasah seumayang, jak kah. Teumalam na beuet ureueng agam, ka beuet kah beumalem keu keudeh. Na ureueng agam model nyang geude inong-inong, teuh lé na beukem na lé droeneuh aneh that lé. Hana aneh, iblang hana keu. Hah? Na pre gata tajak beuet, lôn na tong pre beureusakan. Seumayang jamaah dua, teuboh-teuboh dua tajak. Ita populan jih, populan jih, mi seumayang hantom, mi jak beuet pih tan. Lhèe ribèe bak pula japri. Meusibak hana nyang hana jeuet pakèk, mandum jeuet pakèk. Pakon na tatanyong 17 bak? Kalau kukira-kira meutuah kon mandum. Nyan teungoh geuuji lé Allah iman geutanyoe umi syara. Dia patéh lé Allah ketika mereka mengucapkan, "Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bi rasul wa bima qala rasul." Apakah serta-merta Allah menerima? Tidak. Na ujian ilèe. Geuujoe ilèe. Tingkat neujak u peukan mantong amé meuh nyan peubloe, ban neukheun meuh nyan peunueng galon teh jok péng aju. Ites lé. Padum milik ka gadôh. Peue nyoe meuh, peue imitasi. Iman demikian juga. Maka iman teubagi peuet macam. Yang pertama adalah imanul anbiya wal mursalin, iman para nabi dan rasul. Bagaimana kondisi iman mereka? Yazidu wala yanqusu. Meutamah sabe-sabe, hantom kureueng. Nyan iman Nabi. Neukalon dalam sejarah udeb Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakriban dilét di Taif, ngon batée dirhom, ramé-ramé tiep, geujak dakwah mi. Kon lagée dakwah malam nyoe, dakwah malam nyoe geuundang lé Abu Tailah. Lôn geuundang, geubi bu trok keunoe, geubi ié, geubi kueh, geujok mik, geujok ureuëng deungoe, geubi seudeukah dewa. Nyoe bukon? Nabi hana diundang geujak. Geujak peugah manusia bék ka seumah patong beurhala Lata, Uzza, Manat, Hubal dan semacamnya, nanti kamu akan digiring ke neraka. Ikhlas lillahi ta'ala pangkai droe geujak mi. Ditiyueb lagée ureuëng salah. Apakah beliau kurang imannya? Yazidu, terus meutamah iman. Luar biasa Rasulullah. Hebat that Nabi geutanyoe. Meutamah-tamah iman. Kiban sakét Nabi Ayub. Hantom geukheun bak Allah, "Ya Allah, lagée nyoe sakét lôn, ureuëng inong dum kayue taleuek droe." Kubrat sakét Nabi Ayub. Ureuëng-ureuëng nyang benci keu Nabi Ayub, bereh, bereh, bereh. Inong Nabi Ayub tari-tari mandum, mandum lakée cre. "Ayub, taleuek lôn. Ka cre ku keudeh." Nyan cobaan keu Nabi. Tinggi cobaan. Rasul-rasul Allah cobaannya tinggi. Pakon iman tinggi, kualitas iman rayeuk. Ya, lagée nyan lah, meunurot ék taseuôn meunan geupeugulam lé Allah, hana barangkaho. Itanyoe lagée-lagée nyoe, ukuran hana jeuet japri sagai. Nyoe kan? Nyan sagai tes, hana lewat sit, iban peugah. Muat meuninggai aneuk miet. "Ayub, anakmu meuninggal." Ipeugah lé Iblih. "Ayub, aneuk gata hana lé ka habéh." Ipeugah lé Nabi Ayub, "Mandum tanyoe meuninggai." "Ayub, hartamu habis semuanya." Harta ata Allah, pajan geubi, pajan geucok pulang. Ya ikhlas. Ureuëng peugah. Icai. Lagée tanyoe peugah bak sidroe ureuëng teungku, sijih bunoe tabrai teunak droe, hana peue. Peugah minyeuk ék teunak, tamah cuteuk. Manduru desya lôn. Tanyoe peugah palak droe. Gawat that nyan, peugah teunak gob, hana peue-peue. Kon tanyoe beungéh, ureuëng peugah beungéh. Nya kan? Nabi Muhammad ipeumanoe ngon ék unta lé Abu Jahal. Hana beungéh, soe jeuet beungéh? Abu Thalib. Pat jih? Kukoh-koh, nyoe lôn mantong udeb, nyoe hana lé lôn jeuet. Abu Thalib, bèk paké-paké lah, lôn hana galak meupaké keu Nabi Muhammad. Gata hana galak, kèe galak. Nyan galak, iman terus naik. Habéh ureueng inong Nabi Ayub, taleuek droe sabab Nabi Ayub ka sakét. Luar biasa kan? Sidroe sagai peurumoh Nabi Ayub nyang hana yue taleuek droe, Siti Rahmah. Nyang beujeuet keu peulajaran ibu-ibu lôn mandum, bèk ka kéré lakoe beuh, taleuek keu keudeh. Nyoe jameun selingkuh. Ka laéh lakoe beuh i rumoh, na can lé, goda lé gob. Sayang droen ka ah, teungoh-teungoh malam itamong SMS sesat saboh rumoh. Sayang droen ureueng tari keudeh. Teucok bang ka laéh. Sibuleuen, dua buleuen, meubuleuen-buleuen, ka neucok api-api neundram lé itu uang keudeh. Sampai kirém lé. Akhirnya teupeungaruh ureueng inong. Ureueng agam meunan cit. Nyan mi ayah nyang godaan. Nabi Ayub han keumaya goda. Siti Rahmah seulamat. Ulat ipajoh tuboh Nabi Ayub, rhot geucok peuduek basah bak soe. Cok peuduek basah, teumpat meutuah, pajoh. Tapike dia. Nyang geujak han geucuba tanyoe meunan takot meuramah teuh. Tingkat Nabi meunan ujian tinggi karena kualitas iman rayeuk, ibu yang berbahagia. Coba meunyoe tanyoe meunan, tanyoe sapoh ikat lé sidroe, nyang pai gampông nyoe sidroe. Trok trusép dia mita sidroe. Itinoe ikap trusép dia sidroe. Sidroe aneuk miet, aneuk ureueng nyan, ureueng nyan. Kon dijue ureuet roh cok. Geudam tujoh boh keuturonan. Meunyoe keuturonan nyan bèk ka pakai peulinteh-peulinteh jue urat. Sapoh tok cok. Cukôp khèk akai ureueng. Pulée ka seungab beungèh neupeue. Kon keudroe lôn keu ureueng nyan. Mampanè tateupeue ureueng nyan. Jadi ureueng chik bak meutuah ayah nyang berbahagia, geubalah luar biasa keu Nabi Ayub. Semuanya kembali. Iman yang kokoh selalu membuahkan hasil, hasil tambahan rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng chik bak meutuah ayah nyang berbahagia, Nabi Muhammad, itiyueb ilét geuh. Geutreun Jibril, teungku beungéh keu Jibril, keu ureueng lét. "Hai Muhammad, takheun o mantong lé gata. I gata tugaih kheun o mantong." "Keupeue lôn kheun o?" "Nyan bukon taéh keuneuk klok, keuneuk seumpom mantong jeumoh." Kureueng aja, tajak tajak dakwah masa ilét gata. Kiban geurespon lé Nabi, "Lôn hana geupeulahé lé Allah untuk nyan." Hana iteupeue awaknyan, meunyo ituri lôn pane meunan, hana itusoe lom lôn. Bèk, terima kasihlah. Malah geupeugah bak Allah, "Ya Allah, nyan kawöm-kawöm nyan, ya Allah, neubi peutunyok." Hana iteupeue awaknyan ituri lôn. "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neupeutunyok kawöm lôn. Maka sesungguhnya kawöm lôn nyan hana iteupeue sapeue, ya Allah. Andai kata mereka mengenal saya dan apa misi saya, sungguh mereka tidak melakukan hal yang demikian. Ya Allah, memang awaknyan ureueng nyang ilét lôn, diusé lôn, ya Allah. Tapi lôn tuan mantong lôn harab that-that aneuk cucoe awaknyan ban saboh saat akan iteurimong agama lé nyang lôn ba nyoe, ya Allah. Memang terbukti, Teungku. Demikian terjadi penaklukan kota Mekah. Ureueng-ureueng tokoh nyang lét Nabi Muhammad, Teungku, ijak seumah bak batu Uhud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon brat that ujian? Karena memang pantas diuji kepada Nabi, karena nabi-nabi itu adalah kualitas iman manyang, umi meutuah yang berbahagia. Yazidu wala yanqusu. Terus naik, nggak pernah turun, terus bertambah, nggak pernah kurang. Nyan iman Nabi. Yang kedua, iman malaikat. Imanul malaikah la yazidu wala yanqusu. Iman malaikat hantom meutamah, kureueng pih tan. Pakon hana meutamah iman malaikat? Hana meutamah buet. Pakon hana kureueng? Hantom salah buet. Hantom na malek maut geujak cok ureueng, nyawöng ureueng dua droe, geucok bablah. Geucok nyawöng ureueng tuha sidroe lam gampông nyoe. Peue gampông? Peue gampông? Gampông peue nyoe? Peue hana jeuet peugah, peue geujak malek maut? Geujak malek, geujak, tajak u gampông nyan tacok nyawöng ureueng sidroe. Umu 67 thon. Lagèe geuyue. Di sampéng rumoh nyan na ureueng sidroe 87. Nyang ka sakét 22 thon hana meugerak. Hana geuyue cok, hana geucok. Nyang 67 keunoe cok. Ai ureueng jih na geu. Pih hana urusan. Nya kan? Na aneuk miet muda sidroe geuyue cok lam gampông nyoe 21 thon. Iduek lam keudè kupi deungon nyan meulah. Iniréng jiduek, 72 umu ureueng. 68. Nyang paleng muda lam kawan jih, hana sakét jih. Justru nyang peunyakét niréng-niréng nyan 64 droe. Jih mual-mual sagai biôk, keuseubab sagai. Mumang biôk, na geureuôb sigoe, iteubiet lah makanan-makanan nyang ka ipajoh bunoe. Nyan sagai. Ya, bloe minyak angén saboh atau balsem iboh bak pruet, inan tolong. Trok malek maut lam ateueh meja nyan teungeut. Na, kala na awak laén lé malaikat inan nyang tuha-tuha nyang brat-brat lom. Hana geucok, hana geuyue. Dah hana pikeran malaikat nyang daripada payah takisah-kisah lom, taramah mandum yue keudeh hana. Nyan akai geutanyoe manusia, talakée boh limeng dua boh sikan bak abéh dagom. Boh limeng lakée, boh mulieng hana lakée, pot laju. Nyan akai geutanyoe. Rasa kacang gob saboh-saboh reugam. Na nam droe tadong bak geurubak kacang, hana payah meukat lé. Tanyoe pih hana payah tabloe lé, ka troe deungon dagom. Peue rasa saboh reugam. Nyang keu huköm haleue mubah keu hareuem keudroe tu. Mubah. Watée tacok kacang gob saboh reugam, eu tu muka ureueng meukat kacang. Na teuploh, mi teuploh, cok. Peuleumah nyang bang-bang beuh. Meunyo ka nam neudong saboh-saboh reugam teuploh, supo muka i teuploh. Neutes-tes muka keudroe lah. Peuleumah nyang dua aneuk bang beuh. Oh, gak, ibu. Meunyo saboh-saboh reugam teuploh nam siploh. Mangkeuputek bloe lah. Laju di rumoh nyan ka habéh. Agak nyang nyan habéh. Jadi ureueng chik bak meutuah ayah berbahagia, nyang meunan iman malaikat. La yazidu wa la yanqusu. Hana meutamah, hana meukureueng. Ha? Malek maut tukang tarék nyawöng gob. Hana geucaplok bu gob. Tarék nyawöng teugai-teugai. Hana geucaplok masalah-masalah ujeuen. Tiba-tiba ka geupeutrôn ujeuen lé malaikat maut daerah Tiro. Ban trok Mikail keuneuk bi ujeuen, hana peue ka lôn kumé ilôn. Tanyoe hanya gob boh neulop, tanyoe peutamong ié. Bai boh neulop lagèe peuék ié lam blang. Trok tanyoe tatipak neulop nyan taboh tanyoe. Nyan tanyoe manusia. Jika lagèe nyan. Gob hai toreong, trok tanyoe tinggai ié kan. Beu jiyue ié keunoe, beu jiyue ié keunoe, ka deungon 12 pulang. Cit ban trok. Hai tanyoe manusia, teukeung tanyoe roh ureueng peugah. Nyang makna geutanyoe. Kaum muslimin yang berbahagia, yang keulhèe iman manusia. Imanul insan yazidu wa yanqusu, meujan meutamah, meujan kureueng. Nyan iman tanyoe manusia. Meujan ék lé iman, teuh iman pih gabuek gob. Hana pre-pre meuratéb. Lam meuseujid khatib ka teumimbar mantong meungom-ngom sidroe. Teungku-teungku khatib hana geuteupeue peugah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hang im. Na ureueng beusaleuem, sengaja beusaleuem mangat seungab. Assalamualaikum, waalaikumsalam, la ilaha illallah. Kiban seungab ureueng nyang model. Nyan teungoh maju iman. Geuwoe rumoh hana pre-pre meuratéb, geutamong lam WC teutab ratéb. La ilaha illallah, subhanallah, la ilaha illallah. Bob lé reuet. Ya neuk geukheun pikeran, peue hana paih lé ya jih. Ma, peue neuk? Ya, pakon? Hana pre geumeuratéb. Hai keunggét. Lam WC peue ka? Oh, nyang ka ék iman. Ka ék iman neuk haba malam baroe. Watèe treun pih desya gob. Poh 5 seupôt na geuh nyan bak meuseujid, wéh-wéh keudroe meuseujid. Batrai meuseujid. Poh 6 mantong meuseujid, teungoh 7 mantong meuseujid. Poh 7 kureueng 10 geubang lé bilék, watèe nyan geuwoe. Makon desya gob. Ikheun lé aneuk miet, "Mak, gawat, yah, pakon?" Ineuk yah gob ijak meuseujid teuh bang. Ya kah? Dari meuseujid geuwoe rumoh. Ikheun lé mai, nyang ka treun. Nyan keuh nyan contoh iman manusia. La yazidu, yazidu wa yanqusu. Meujan meutamah, meujan meukureueng. Terakhir, imanul munafiqun, iman ureueng munafék. Naudzubillah. Ya Allah, bina kamoe nyang ka hadir keunoe malam nyoe. Bèk na tipe iman kamoe keupada golongan munafék. Pakriban iman munafék? La yazidu wa yanqusu. Hantom meutamah, kureueng teubi-teubi. Sampai tawoe bak Allah, bi ghairil iman. Naudzubillah. Nyan iman ureueng munafék. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Oh watèe mantong sehat, wa sihhataka qabla saqamik. Ibadahlah ketika sehat. Mantong ék tadong beutôi mi, berdiri beutôi beukeun lam rukun seumayang. Enteuk tabalek berdiri beutôi, beutôi-beutôi berdiri. Nyoe dong, mantong jeuet tadong, dong beupaih pujoe Allah Subhanahu wa Taala, beusimban that-that mangat puih até. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampoe seuleusoe waladdallin. Hana masalah sapeue, puih ibadat. Mantong sehat. Tapi meuhantom talakukan watèe sehat, oh sakét baru teuingat keu ibadat. Watèe nyan meutuah meunyeusal manusia, ya, meunyeusal. Meunyeusal that-that. Tadong hana lé hi dong. Hi rukuk. Allahu Akbar. Pat lom puih na ibadat. Ladôm cit keu ukeue rukuk rot likot. Allahu Akbar. Icukai lé gob. Singoh manajer lé droe meunasah beuh, anjing dong gob. Bismillah malai. Putra tuléh malaikat. Geuseumpang buku-buku inan. Hana tateupeue tuléh. Bismillah malai. Nyan baru meunyeusal, eh? Pulo uroe nyoe jai that Peunyakét jameun hana, sakét-sakét ureuëng nyang ngeuri hana. Paleng-paleng meunyoe kamoe agam jameun ureuëng tuha peugah boh harun. Boh harun, buah harun. Boh harun kan? Meukeudé ureuëng awai, meukeudé na, ureuëng awai na meukeudé. Hana ureuëng tinggai seumayang gara-gara keudé. Meusti peuriksa. Paleng-paleng meugaru teuh lam gawat. Karena lam seumayang hana tagaru siat, puman sigoe klok ka habéh. Seungab nyoe. Bék meunan-meunan, bék meunan-meunan. Takot bateue seumayang. Ureuëng na iéleumé ka geuteu'oh keudroe. Sigoe geuteugon ka seh. Ma malée tatunggu sini tajak lam kawan tanyoe meugaru-garu. Boh peue malée tanyoe sigoe gob lhée garu. Tapi nyang keuneuk peugah inti jih han tinggai seumayang. Peue keudé ré, peue keudé buta. Sabab keudé dua macam nyan. Keudé ré, keudé buta. Keudé ré artinya mubaréh keudé. Ré keu baréh, ré basa Aceh. Rot noe saboh baréh, ré saboh baréh. Keudé buta, ngeuhék tagaru, teubai, gerak puléh, ha. Pih han tinggai seumayang. Ya kan? Keudé buta han puléh lé. Gagah na curhat ureuëng. Gadai sabe lam lungkiek fa, adak na péng puléh keudé. Tabloe sabe tanoh ceumpaga, keudé buta. Hana brat. Paleng-paleng kurab. Ié peunyakét meunurot Bah Iduek. Iduek Laulée, RPK rapuek. Ada dapat akhé KRP kurab. Meutamon-tamon, meugampang tampan-tampan lagée ié sabon hana gleh nyang GLM, glum. Ureuëng likot iduek TRJ Trujo. Bak ukée gaki nyan CMKM cumkam. Lam gitiek biréng. Bak arong RH raho. Bak ujong jaroe cut walaupun rayeuk. Lam mata lunti, lam geulinyueng barô tungkiek. Ureuëng awai walaupun tari-tari na meuseuleueb yôh. Hana malée teuh, tanyoe rot uneuen goe rawie peue malée. Tapi uroe nyoe peunyakét ngeuri, bék sampai meunyeusal hanjeuet seumbah. Oh, peunyakét mematikan seucara adat. Na peunyakét difteri, hantom tadeungoe manyak dikeue. Ngeurian, meudokto ya, tanyoe treuk. Pikiran dokto, peuseulamat droe peunyakét cit. Ha, meunyoe ka sakét, bunoe beutôi lôn. Diabetes, bronkitis, hepatitis. Yang bronkitis dalam ilmu medis itu adalah peradangan yang terjadi pada bronkia. Nyang masalah rukung mi, ureuëng awai, watée ka sakét rukung nyang geumamoh-mamoh puréh geujieb ié, singoh-singoh ka mangat rukung, ka puléh seuleusai. Ureuëng nyoe bak u tamamoh puléh. Hana beureukat lé nanggroe meutuah, bunoe beutôi lôn, ya. Kemudian na peunyakét kanker, kanker payudara, kanker rahim, kanker otak, kanker darah, gula darah, asam urat, darah mameh. Minyak urat masam, darah mameh. Na nyang jipajoh lé keurupuk mulia, na nyang jidang ubak mulia. Ho tajak lah. Keupeue péng, keupeue péng lom le that. Keuseuhatan hana meukat, beutôi. Hana tatuka mi tanyoe na sikuyan bijéh umong, neujok keu ureuëng muka ubat, neulakée ubat, neulakée keuseuhatan keudroe. Enggak ada dijual, Bu. Nyan keuh nyan lôn peuingat, mak teurgugah até geutanyoe mandum, teumasok até mubalek malam nyoe. Maka watée that seumayang meuleu-leu. Na watée seumayang ba'diyah, nyang qabliyah, nyang ba'diyah, nyang duha, beumeuteumé walaupun kon tiep uroe. Beumeuteumé tahajud, beumeuteumé walaupun kon tiep uroe. Baca Quran sesering mungkin, 'oh watée mantong na huruf-huruf Quran lam Quran bacalah. Kareuna na saboh saat singoh mi hana lé ata nyan. Pajan? Lhée uroe singoh meutrot-trot bak saboh masa mi, uroe beungoh lagée teungoh malam. Poh 8 beungoh lagée poh 12 malam. Poh 9, poh 10, poh 11, poh 12 lagée teungoh malam. Seupôt-seupôt lam nanggroe. Uroe keudua lagée nyan lom. Ureuëng-ureuëng muphom watée nyan ka geuduek geuruek ie mata. Ya Allah, ka trok masa. Ka trok janji, ya Allah. Nyan masa nyan ureuëng nyang meuseudeukah jai that-that, hana soe lé teurimong keupeue. Ureuëng dari Tiro geutreun u Beureunuen geupeutreun péng saboh umpang. Awak dari Beureunuen ék u Tiro Peutamong péng 2 miliar, ya mita ureuëng mita seudeukah. Na ureuëng duek binéh jalan sidroe paih that teungku meutuah, ka meurumpok droe keuneuk jok seudeukah. Nyoe péng 2 miliar hana kutuho mé tan soe teurimong. Neucok keudroe ngon seudeukah nyoe. Seuôt ureuëng tanyoe sidroe. Ilong 3 miliar peue hana kutuho ba. Akan trok saboh masa seudeukah tan lé soe teurimong. Uroe nyoe mantong soe teurimong mi, meuseujid mantong butuh bantuan, bantulah. Dayah-dayah mantong peureulée bantuan, bantulah. Saboh saát singoh hana lé soe teurimong mi ayah meubahgia. Keumudian uroe keudua lagée, uroe keulhée lagée nyan cit. Uroe keupeuet, mulailah mata uroe ka teubiet rot ilop. Nyan ka kiamat. Nyan alamatul kubra daripada kiamat. Nyan geupeugah lé Nabi, "La taqumus sa'ah hatta tatlu'asy syamsu min maghribiha." Han dilée teujadi kiamat donya seuhingga teubiet mata uroe rot barat, ka teubiet rot ilop. Ureuëng bunoe plueng lam meuseujid mi, jak cok Quran baca. Keutika geubuka, kertas kosong. Ayat Allah sudah tidak ada. Akan trok masa nyan mi ayah meubahgia. Taeu tanda-tanda na treb lé. Sidroe ma aneuk miet teungoh teungku aneuk mantong bayi, geutiek sinan. Kon hana lé gaséh sayang, tapi semua takut menghadapi apa yang bakal terjadi. Ureuëng teungoh cop-cop kilang-kilang keuneuk icok keudroe. Ureuëng teungoh kuak noe lam krueng, geutiek pangki-pangki na. Teungoh pudeb moto lam krueng, moto ijak-jak keudroe lam krueng tan soe supir lé. Ureuëng teungoh kok gob, rugob, ragu-ragu mantong ulée. Ho ne jak-jak keu ragu nyan. Ureuëng teungoh peugöt mi keu gob mi, angoh mi-mi sinan. Masing-masing mencari aman, mencari selamat. Tidak ada keselamatan lagi. Bak saát nyan, kecuali ureuëng bak saát nyan nyang kana amal keubajikan. Akan tamoe tarok ie mata darah. Meunurot asoe donya uroe nyoe hana treb lé mi ayah meubahgia. Toh tanda-tanda Teungku Istri, ka toh deungon alamatus sughra daripada kiamat, iéleumé ka mulai geutarek lé Allah. Lam thon nyoe mantong leubeh kureueng 17 droe ulama rayeuk di Aceh geucok pulang lé Allah. Gohlom trok uroe mantong sigoe minggu Abu Matangkeh, Abon di Kuta Fajar, kembali kepada Allah. Nyan Abu Matangkeh murid Abuya Muda Uli. Abon juga. Lôn tuan nam padum goe lôn dakwah bak dayah Abon. Nyan murid langsong Abuya Muda Wali. Man kon ka trok ajai Teungku. Beutôi. Mandum trok ajai meuninggai. Tapi beda meuninggai ulama ngon meuninggai geutanyoe. Nya kan? Sabab watée ka trok kiamat donya geucabot iéleumé, cara geucabot iéleumé geupeukureueng jumlah ulama. Meuninggai ulama, famautul ulama zulmatun fiddin. Meninggal ulama adalah gelap gulita dalam agama. Soe gantoe Abuya Muda Wali trok uroe nyoe? Soe gantoe Abuya Jamaluddin Wali? Soe gantoe Abon di Samalanga? Soe gantoe di berbagai Abon di Seulimeum? Soe gantoe? Ndak ada kan? Oh na laén-laén dum persis tidak sama. Soe gantoe Abu Ipanton? Hana lé. Eunteuk ka abéh mandum tinggai teungku-teungku peuteun. Tinggai peureute ilong. Ilong meupeuteun hana jadeh. Groe, ié bèk cong asoe pih abang. Peue na tanyong lé goe hanjeuet lôn jaweueb, nyan masa nyan mi hana mulia lé nanggroe bak Allah. Beurangkapeue jih peugah. Hah? Geucok pulang lé Allah Taala. Maka leubeh gét meuninggai model lôn meuseutreuk-seutreuk droe. Lôn setuju. Meuseu geukheun lé Allah, "Hai Yusri, nyoe daripada kucok ulama gata, kutunda siat, kucok ureuëng model gata siribée droe." Lôn phon setuju. Neucok lôn mantong ya Allah, neukeubah gurée lôn. Kareuna meunyoe neukeubah lôn hai lôn peubleuet mata manusia, tapi meunyoe neukeubah gurée lôn abéh carông ureuëng dum, faedah kureueng hana bak lôn, tapi na bak gurée lôn bak ulama. Nyang meunan. Meuninggai ulama meururuk ie mata ureuëng, walaupun hana tabeuet langsong. Meuninggai peureute geutanyoe soe mo, lôn meuninggai, baik jak mo ureuëng. Paleng-paleng mo ureuëng inong lôn. Aneuk miet, mak tuan, mak droe lôn, kak, aduen. Ngon sidroe dua nyang na lôn bayeue-bayeue kupi lôn. Na lôn peupré-peupré rukok. Nyang laén-laén cit, bah habéh keudeh. Tapi meuninggai ulama, Seupôt-seupôt lam nanggroe Nabi peugah. Maka meuninggai na peuet macam. Al-mautu arba'un, mati itu empat macam. Pertama sekali adalah mautul ulama, wa mautul aghnia, wa mautul fuqara, wa mautul umara. Fa mautul ulama zulmatun fid din. Meuninggai donya nyoe peuet macam. Meuninggai ulama, meuninggai ureuëng kaya, meuninggai ureuëng fakir, meuninggai peumimpin. Meuninggai ulama, gelap gulita lam agama. Meuninggai ureuëng kaya, penyesalan. Penyesalan. Pula meunyo harta hana rôh bak jalan Allah. Ladôm ka rara meuninggai toko na dua boh teuk gohlom, gohlom lheueh. Han lheueh toko nyan. Siat han lheueh toko. Ya, kan? Tapi meunyo ureuëng kaya sabe na sumbangan, alhamdulillah. Meuninggai ureuëng fakir, Teungku Istri, istirahat. Piôh hék, hana payah lé jak u blang, jak u glé, jak tumpah dagoe, jak kok anoe. Hana lé soe tanyong, "Ayah, na boh kueh adek?" Hana soe tanyong lé. Hana keu lé mak na miet, "Mé péng keunoe, meu 20 ribèe." "Hana, hai mak, 20 hana, 10 sapo." "Bèk 10 sapo, keu gata limong." "Limong putra kubloe." Hana soe tanyong lé nyan. Piôh hék. Meuninggai peumimpin, mautul umara fitnatun, timoh fitnah. Timoh fitnah. Neukalon keudroe uroe nyoe. Uroe nyoe di gampông-gampông mantong timoh fitnah luar biasa. Calon geuchik, po nyoe ék, po jai, peuet droe calon lam gampông, peuet boh keulompok. Saboh keulompok meunang, lhèe talok, lhèe boh teuk meunasah lahé-lahé. Jak meudoa peuet goe. Na gampông-gampông meunan. Peue sabab meuseunoe-seunoe? Péng jai that ka ibi. Ureueng jeuet kah hana soe meutem-tem sabab tapak saja keunong. Keunong tapak, keunong indram, keunong push up, hana galak. Ureueng nyoe gata galak mandum. Ban ka le péng nyoe meunoe bansa geutanyoe. Tadeungoe sagoe jih geuchik keumong keulam, boh iték ibi lé aneuk miet muda. Prak, ibi duek ka keumong. Gara-gara péng. Gara-gara? Gara-gara péng. Maka gampông meutuwah nyoe lôn meuharapkan, seuna péng gampông le ibi, neuplot anggaran BO keu ureueng seumeubeuet lam gampông. Mangat na mudah BO. Neuplot BO keu acara bak dayah. Neuplot keu aneuk miet muda acara ipeugöt, peue acara ipeugöt. Sayembara musabaqah aneuk miet, perlombaan, azan, dalail khairat, macam-macam tu. Jok beulanja. Ladôm habéh lé awoe péng. Ureueng tanyoe Aceh carông bagian péng, walaupun hana panyang sikula, hebat masalah péng. Ureueng jih kan tapeugah gob, cukup carông korupsi. Ureueng nyoe gampông luar biasa masalah nyan. Geutai tu olah. Olah meunoe, olah meudeh. Pandai mengolah. Hana teupeue sapeue beureusakan, dumpui teupeue ureueng nyoe. Nyang keujeuet geubi bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syiek bak meutuwah ayah yang berbahagia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Peulom tanda Teungku Istri, apabila seorang majikan sudah melahir, sudah, seorang anak sudah melahirkan tuannya, nyan tanda kiamat. Peue seorang tuan, anak melahirkan tuannya? Ma ngon yah kaya keu aneuk. Lôn tanyong beujujur jeuet, na ka peue hana? Peue ka teungeut neuh? Jaweueblah, bèk bangai gob. Hai, ka mulai ureueng syiek, ya keu aneuk, na ka peue hana? Ka na neuh. Tapi aneuk-aneuk neuh nyang meuileumèe hana peureulèe ya. Iji ka lheueh geupeurunoe lé gurèe bak rumoh, bak rumoh beuet. "Assalamualaikum, Ummi." "Waalaikumsalam." Aneuk meutuwah sijuek that até ku. Tutong jaroe mi bak neutagun pu seupôt aneuk jak beuet meukarat-karat supaya bisa salat berjamaah sama-sama bak balai. Nyan tutong jaroe nyan keu hujah uroe-uroe di akhirat. Bèk beungèh-beungèh neuh. Ka tutong jaroe ikhlas. Nyan meubekas geutuléh lé malaikat. Tapi meunyo meupép-pép, enggak ada. Nyang ka eu meukarat-karat kah, habéh tutong jaroe kèe. Beuet nyoe, beuet jih. Keu beuet, beuet. Tapi, sayang mak, droen ka tutong jaroe. Hana peue-peue, aneuk. Ka meudoa, aneuk meutuwah. Ngon tutong uroe nyoe, aneuk meutuwah, kupeutimang kah kajak beuet, aneuk meutuwah, bak watèe. Ka meudoa keu mak, bèk geutot di akhirat. Kôb lagak. Nyan hana brat tutong peue teuma nyoe, geuju geulinyueng that siat geuda. Asai tutong beu inoman. Apa ubat leupie? Pi bèk bak urang bak ujong inoe leubeh penting jih inoe. Ladôm teuwoe aneuk kon meurahmat i rumoh. Mama iya. Bayu aneuk poh 12. Drong, drong tu honda. Keu lé mak, siagam ka iwoe. Tiep malam jula iwoe keu yah. Oh mak, bèk neutanyong sapeue. Tutong rumoh. Manyan aneuk teungku nyang paih kon taun keulai. Alah ka rayeuk dama aneuk seutui meuleupah taun keulai. Meuri meunyo hana ileumèe, barang apa aneuk teungku, teupeugah meunoe bebas jih. Meunyo hana ileumèe, barang apa aneuk, peue aneuk ureueng deungoe, peue aneuk ureueng peugah. Ma, buka pintoe! Lagèe ureueng lét bui teungoh malam. Tapi meunyo aneuk na ileumèe, "Assalamualaikum." Bila peureulèe meunyo ka julai, peugah bak mak, "Mak, eunteuk meunyo ka julai hana lôn woe lé mak, beuh, meuganggu droen, mi meutuah droen hék neuwoe blang ngon ayah." "Mam pakon éh neuk?" "Lôn éh dayah." Aman. Eunteuk meugreb hana aneuk i rumoh, tapi mupat pat bak dayah. Aman kan? Tapi aneuk hana mupat. Bak dayah tan sapat tan. Hék tamita raseuki teungku meutuah, ilôn tamita raseuki, tamita jih lam ureueng pajoh raseuki. Mantong meulan kiban meutuah. Nyan keuh jeuet neujajoe sinyak nibak teumpat beuet supaya ngeujeuet ileumèe agama, neujajoe sinyak keunoe u dayah, bateue ngon sah huköm agama. Di meurunoe bateue ngon sah huköm agama. Ladôm ureueng chik geumeudoa, "Ya Allah, neubi hidayah keu aneuk lôn." U dayah hantom bèk hi. Pane hi dayah? U dayah hana tok. Jok u dayah ilèe, mangat hi dayah. Kaum mak nyang meutuah, kaum ayah meureubahagia. Aneuk-aneuk geutanyoe watèe manyak-manyak batat-batat, wajar. Neutangani ngon leumah leumbot, bèk gasa. Bèk neupoh, hai neupoh. Teuga neupoh, maté. Aneuk meutamah batat hana beurhasil. Kiban cit neubujuk. Pat tacuntoh teungku istri, bak ureueng chik geutanyoe. Salah geutanyoe, alah aneuk meutuah. Bak ujong meutuah. Alah aneuk meutuah boh peue ka peugah nyan. Alah hai boh até hana ka seumayang, teutab ujong geuet. Kôb bèrèh yah tanyoe jameun. Tanyoe han bèrèh lé kana manyak-manyak that jeuet. Imai piôh bibé kaca meuangen ka jeuet keuman. Meu-SMP hana tamat. Peue tiep peukawen dan miet tiep poh dan peupatah seulimoh manyak-manyak. Yak meurunoe agama ilèe meupadum boh kitab, walaupun kitab Jawoe limong boh sapo meuitong timang lakoe. Bèk teuh woe lakoe jih di bak rumoh gob. Nyoe pat lôn, peue kuwoe. Na peureulèe keu lôn. Meunyo hana peureulèe keu peue tameukawen ngon jih. Ma meunyo ureueng agama lé ka han geujeuet kheun. Nyoe pat lôn, peue kuwoe, bèk kawoe, ka dok minan. Ma ureueng agam pane geujeuet kheun, peureulèe keunoe kawoe ju. Pula uroe, ikhém gob. Na aneuk miet muda dua bapa, uroe-uroe ah. Engkong ka hana jeuet keu buet. Tapi secara adab, bak kalon suami woe, woe aju lah. Meunyo memang teuh bak rumoh gob, meunoe lakèe meu'ah. Meu'ah bang, meunoe kan. Nak duek-duek siat meunoe malam lôn sumara, kan bang, ngon kak, nyang kamoe sapat beuet. Hana peue-peue deh. Ya, sadarlah bahwa ada yang salah. Nyoe ka meunan, nyoe pat lôn bah. Nyoe peureulèe hai. Nyan dipeutak hana woe-woe lé meusigoe Jumat, meulagèe si Ben di rumoh. Jadi aneuk inong beuna peungeutahuan, ureueng agam beuna peungeutahuan untuk meukawen, ya. Abdullah jameun geupeukawen teungku meutuah, kon geulakèe meukawen. Watèe geukalon lé Abdul Muthalib ka wajar lah na jodoh. Geujak mita ureueng inong lé Abdul Muthalib geupeukawen, yah Nabi. Matang sekali sudah. Nabi geutanyoe cukup matang, Teungku. Watèe umu Nabi leubeh kureueng 25 thon ka matang, ya. Nabi juga dianjurkan menikah oleh Abu Thalib. Nabi hana geujak seutôt-seutôt ureueng inong gob. Astagfirullahalazim. Ayah juga demikian. Tapi Khadijah menarik hati kepada Nabi Muhammad. Pakon? Sikap beliau, karakternya, akhlaknya. Nyang keu peunteng that akhlak adab, geupeugah lé sambutan aneuk geutanyoe nyoe. Ceramah. Maka aneuk-aneuk tanyoe nyan bèk tahardik, muliakan mereka, akrimu, akrimu auladakum. Muliakan anak-anakmu. Wa ahsinu adabahum. Perbaiki adab-adab mereka. Karena adab nyan di ateueh ileumèe. Padahai hana adab yang tinggi, karakter akhlak yang mulia. Kalau dia tidak punya pengetahuan, maka bak dayah aja han, tetap. Meunan mi ayah berbahagia. Paleng kureueng aneuk miet kamoe ubah, neubah karakter ngon ileumèe pengetahuan. Ijaga droe. Oh, ban iwoe umpamanya mak kan, mak meutuwah. Kak lôn nyang meutuwah, droen ka na aneuk, adék lôn ka na aneuk. Gasa beu aneuk teuh. Neuhat malam masak lom bu. Peue buet di rumoh, rhoi keu meunan. Ipike hana mak likot. Alah aneuk meutuwah, mak hék that wai blang aneuk meutuwah. Mak ék kumoe mak. Oh. Maah mak, oke hana droeneuh. Nyan tabana ileumèe bunoe. Berarti meuhana lôn jeuet meunan, neuk. Hanjeuet cit mang kawöm karoh mak sigoe. Ka ingat-ingat neuk kamari ideungoe lé gob malèe keu aneuk meutuwah, 3 thôn kah ka bak dayah. Göt mak. Meuubah ban beutôi lom. Meuubah. Sijahat-jahat aneuk miet nyang ka trok u dayah mi meutuwah ayah meureubahagia. Hai poh mai. Hai tunyok lam jaroe, ngon jaroe wie ateueh yai, kareuna hana geujok péng. Tapi aneuk nyang hana ileumèe ma cakap, ikheun keu yah bah na péng. Nyang hana péng peue cit jeuet keu yah droe. Meunyoe aneuk. Maka meutuwah that droeneuh, meutuwah that droeneuh. Aneuk na bak dayah, droen na bak dayah. Tapi bèk aneuk mantong droen-droen jak. Bèk lé jak aneuk miet keunoe jak droen keudeh bak keudè gob. Nyan meunan mi ayah meureubahagia. Jadi, takalon karakter Nabi Muhammad, mantong manyak. Gohlom jeuet keu Nabi, ata ipeugah gob, bunoe dia peugah. Man Nabi Teungku Istri, gohlom, mantong manyak. Beliau masih kecil. Hana tingkah Nabi nyang malèe Abu Thalib. Tinggai saja Abu Thalib teuba. Pakon tinggai saja Abu Thalib? Karena Abdul Muthalib ka meuninggai. Man pakon bak rumoh Abu Thalib, pakon han rumoh bak Abu Lahab? Geuwasiet bak Abu Thalib. Geuturi Abu Lahab lé yah geuh, "Hai yah, kau turi aneuk toh-toh nyang jeuet pakai." Han geujok Nabi keu Abu Lahab takot meuramah. Keu Abu Thalib geujok. Nyoe Abu Thalib tajaga i Muhammad beuh. I Muhammad aneuk keumuen teuh, aneuk adoe teuh, lagèe tagaséh sayang Abdullah adoe teuh jameun meusaboh rumoh gaséh keu Abdullah. Meunan gata tagaséh Muhammad, cucoe lôn. Deuk aneuk droen, biarkan saja mereka lapar. Tapi lôn harab bak gata Abu Thalib, hanjeuet deuk cucoe lôn Muhammad. Tinggailah Nabi sajan Abu Thalib. Kôb gèt akai. Watèe Abu Thalib geujak keureuja, geuwoe seupôt-seupôt, geupuwoe beulanja mi meutuwah. Nabi weueh that-that keu Abu Thalib. Sayang Abu Thalib. Hék that mita beulanja, droeneuh kamoe pajoh-pajoh mantong di rumoh. Geuteupeue. Nyan keuh jeuet Nabi geulakèe keureuja. Nyan keuh jeuet Nabi awai that geuharabé kaméng gob. Karena geulakèe, kon geuyue lé Abu Thalib. Geulakèe. Hana geukheun lé Abu Thalib, "Muhammad, bèk pajoh-pajoh mantong di rumoh, mita buet keudeh." Hana. Geulakèe geutham lé Abu Thalib. Karena geupaksakan, maka dudoe geubolehkan bekerja. Na seumike keu gob manyak kon. Pernah Abu Thalib sigoe mi musôk-musôk geuklik kalon Nabi woe lam uroe tarek woe jak keureuja. Tapi watèe tuwoe Nabi geusampôk ie mata bèk geu-eu lé Nabi Muhammad. Kôb gèt akai. Meusigoe han trok ureueng u rumoh jak lapor teuntang keunakalan Nabi Muhammad Abu Thalib. Nyan aneuk keumuen gata, eh? Jak jaga kaméng gob kah? Ha, kaméng kèe peubloe. Nyan hana neuseutôt ngon hék lam seujarah han meuteumé, keucuali neuk peugah seujarah barô droe. Aneuk miet tanyoe kadang-kadang jak jaga padé droe, nyang icép padé gob. Nyan. Keupeue jeuet meunan? Ijaga padé droe, toh ateueng gob, padé leukat gob icép. Ijaga that droe. Ya dom capli droe teuh, ipot capli gob. Nyang geujak tanyoe meuseubab mulieng meuseubab tan. Tiba-tiba teungoh malèe puwoe boh mulieng lé miet. Nyan wajéb tanyoe. Pane boh mulieng neuk bak tan. Peue ka lagèe lam syeuruga tanyoe? Nyan. Trok keunan ka tateumike mangat seulamat keuluwarga. Tiba-tiba aneuk tanyoe ipuwoe u teungoh malam 25 boh u ipuwoe. Meusikan tan bah. Pane boh u neuk? Tageubi lipat geuchik, pajan phon geuchik bagi-bagi u. Telepon Pak Keuchik. Peue na neujok boh u keu aneuk lôn, Pak Keuchik? Pane boh u poh 11 malam, kheun lé Pak Keuchik. Meukeudroe butan bah. Nyan ngon u nyan payah taikat. Walaupun bèk nempoh maté bunoe. Ya, pelan-pelan. Nabi Muhammad hana pernah meunan mi, trok Abu gob u rumoh Abu Thalib. Watèe masa Abu Thalib meunan, Abu Thalib meunan, ndak pernah ada kejadian demikian. Termasuk ureueng nyang lapor gadôh aneuk inong gob. Ureueng nyang trok bak jak gadôh aneuk inong gob na ureueng lapor. Namiet droe sang kai peuplueng siga sinong ke. Kin teupeu aneuk lôn. Ngon jih dendam mulai beureunoe ni peugah gob. Nyata lagu-lagu bangai sabe, ban dayah lamar hai tueng peuplueng. Ban na jeulamé 16 manyam. Mita pré. Nyan put. Hana wibawa nyan. Sidroe aneuk inong talamar hai tem, hak jih. Ureueng agam na hak lamar sidroe aneuk inong. Aneuk inong na hak tulak cinta ureueng agam. Jeulaih. Bèk lagèe cangguek yue bruk. Oh, bah hai tem, nyang ka ingat beuh, ngon kèe, ngon gob bèk, ngon kèe bèk. Simalam beungoh bangai. Abu Jahal watèe han tem Khadijah mubeuet tabeungèh geuh. Hai beungèh-beungèh hana jak peudeuh lah. Tapi hana keu teurai teubiet bak rumoh Khadijah, geucrôm pintoe dua goe kana palak, cah that. Ndak ada juga. Malèe peukot, karena ditulak, lé peue ditulak? Ditulak lé akhlak mulia Khadijah, maka orang tidak bisa berbuat jahat. Maka akhlak mulia bisa meredam kejahatan orang lain. Nyan jeuet neutuléh bak lôn. Akhlak yang mulia bisa meredam kejahatan orang lain. Malèe. Sidroe aneuk inong nyang sopan lam gampông, taat beragama, lembut suaranya, tidak sombong, cantik sekali. Nyan hai jeuet peukaru lé gob. Sidroe ureueng peukaru, nam droe ureueng tham. Hai, nyan aneuk inong lagèe nyang ka peukaru bibie na utak kah? Mampu urusan kah? Kurusan jih uroe nyoe. Berarti hana normal kah? Tapi meunyoe aneuk inong walaupun lagak meunyoe hi bandét, bu ureueng tuha teungoh adia boh limeng, geupeuduek boh limeng bak peukaru jih. Dan aneuk-aneuk lôn tuah yang berbahagia. Khadijah menolak banyak lamaran laki-laki, tapi tidak sombong penolakan. Hana sombong. Nyoe keu iktibar, nyoe keluarga Nabi kan, Khadijah kemudian menjadi istri Nabi. Cara geutulak geuh that. Uqbah bin Abu Mu'aith tokoh hebat di kota Makkah. Dia lamar, geutulak. Aneuk miet-miet muda ramé nyang lamar Khadijah, walaupun masih muda. Khadijah padahai janda ibu. Dua goe ka lheueh meukawen, lhèe boh aneuk tinggai. Dua boh mandua lakoe meuninggai. Umu ka 40, 40 ka berumur lah. Lewat 40 rinong mah, biasa nyang ka menopause. Mi awak luwa nanggroe sampai 50 kalau menopause. Dipajoh ubat tapi-tapi. Khadijah mantong mantap that. Aneuk-aneuk muda nyang lamar Khadijah. Memang cantik, bukan dibuat-buat salon tan watèe nyan. Ya bonding-bonding, oh, nampak bonding. Tanyoe ureueng nyang trok bak teumpat bonding igoe na. Cantik Khadijah tu alamiah, bunoe patéh. Neukalon lah, singoh di akhirat lagèe doa meuteumé tamong syeuruga. Eh? Cantik sekali Khadijah. Tapi mamandum geutulak ngon leumah leumbut. Padahai teungku péng na, kaya tulo, ubena ureueng nyan deuk keunan trok u rumoh nyan. Toke-toke meuniaga hana péng, pinjam pangkai inan. Apalagi, tapi pakon teupikat até keu Nabi Muhammad, yang beliau cari adalah karakter manusia. Beutôi-beutôi Nabi meutuah geuutus lé Allah, "Liutammima makarimal akhlak." Terutama akhlak dengan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe meunoe ureueng syik bak meutuah ayah nyang bahagia. Luar biasa Nabi geutanyoe, ya. Sehingga di berbagai geuutus ureueng lé Khadijah geuyue tanyong, "Oban ka cocok?" Maka geukirém ureueng lé Nabi, yaitu keluarga Abu Thalib, jak beurangkat jak lamar Siti Khadijah. Meukawenlah di berbagai. Ubena ureueng nyang geutulak lamaran hana reuncana keuneuk jak poh Khadijah karena ditolak lamaran, karena penolakan lemah lembut, tidak pernah kasar. Makanya ileumèe keu aneuk lôn. Keu aneuk dara lôn bak meutuah, aneuk meutuah meuteumé jodoh gata nyang tanggong jaweueb donya akhirat, seulamat iman teuma saboh rumoh. Kon peureulèe beuganteng that, keupeue ganteng gantung teuh. Ganteng, ganteng. Péng rukok bak yah tuan, boh keupeue. Rukok yah tuan teumalam langkée tinggai tujoh bak, asai beungoh sabe tinggai dua bak. Peue ganteng. Nyang tanggong jaweueb, kon nyang kaya. Mana lagoe geupeugah lé Nabi nyang lima liha, nyang faktor hartanya? Ah, bukan kaya, harta bukan kaya. Ureueng kaya ka pasti na harta. Tapi harta tidak mesti harus punya kekayaan. Nyang meunan mi ayah berbahagia. Maka jih aneuk lôn bèk sombong-sombong. Seuna aneuk miet tanyong, "Dek, ka tem meukawen ngon lôn?" "Mampu salah, Bang. Droeneuh ureueng agam, lôn ureueng inong. Terima kasih bahwa droeneuh na neupike-pike cit keu lôn. Tapi lôn keu na ayah, lôn na umi, lôn peugah bak umi lé. Meunyoe umi kheun jeuet, hana masalah bagi lôn. Kan bagus. Singoh watée-watée nyang laén lom tapeugah kan, meunyoe hana reuncana tateb. Peugah ju lé mak, "Ayah, si adék lôn jak beuet neuh. Enteuk beuet seumalanga meutujoh thon. Ma hana peue umi kupreh, kon jak beuet keu that." Engkeuh peugah lé ayah, lé beuet 7 thon, dewa gampông, ya seumeubeuet 7 thon treuk. Nyan seubeunarnya cit han geutem kan? Mai sigam nyoe pingeut. Antina IQ jongkok pakai. Igob ka jameun milenial, dia masih jongkok IQ-nya. Engkeuh meunoe peugah lé abi, yue jak kuliah lom Samalanga. Jeuet cit bèrèh that donya akhirat na. Isi agam nyoe ka tuwoe tamah umu. Jak beuet 7 thon, seumeubeuet 7 thon, jak kuliah lom, nyang ka tuwoe di tamah jih. Pajan dam kuen teuka jeuet dak eu meundu. Linto eu, dara barô eu, lahé aneuk meulhèe eu. Pane nyoe, nyan kai tulak. Cuman cara tolak itu tidak kasar. Nyang hanjeuet aneuk lôn walaupun lagak that. Dan lagak-lagak manusia nyan, na batas lah, ya kan? Nyang bèk model-model droe di alam marlom. Nyang phon kon teuka tiga mah. Memangnya kamu siapa? Wih, langèt ka treun. Phon teuka toh, peue giok dum tepat. Aneuk inong meunan, aneuk agam na hanjeuet sombong. Hana beurhak sombong, eh? Oh, cantik. Ada lebih cantik lagi. Ya, di langèt na langèt. Janganlah suka sombong bila ingin dipuji. Janganlah suka angkuh. Buanglah jauh-jauh sifat sombong, sifat angkuh, pasti akan banyak musuh. Sifat sombong, sifat angkuh, pasti akan banyak musuh. Janganlah suka sombong. Peue tapeusombong droe teuh? Ya kan? Nabi teungku, hai, Nabi tanyoe, digeuboh hajat. Nyan hajat Nabi taleuem lé tanoh hana teupat. Iuet. Ata tanyoe, 3 buleuen hai pajoh lé manok. Rhot ék tanyoe lam jrông. Ieu lé manok. Ka meusapat ka nam boh manok meusidroe hana cocok, hana cocok. Malah mundur lé manok lé. Idéng lé manok lé, peue na jadeh ko. Ikém meunyoe ék ka nyan meumaté han pajoh. Beudeuk han pajoh. Bahkan cukôp embong ureueng. Meunyoe kupajoh ék ka nyan kée-kée embong. Ai ureueng agam nan si bèk di rumoh. Ma ureueng agam nyoe hana payah dayang lé jika lôn peugah lé. Tapi baik tanyoe meunoe kadang-kadang minum. Kaya saboh Honda, embong saboh moto. Lagak siôn embong sikilo. Nyang meunan Nabi geutanyoe cukôp tawadhu beliau. Hana pernah geupeugah bak gob, "Hai, bèk kapeuembong droe ngon lôn, ah. Ilôn meu-ék ku ha, peureukeuen di taleuem lé bumoe." Ikah na, hana bak nyan bak Nabi. Tanyoe peungoh that. Nyan na keuh, nyan takée mandum, takée mandum. Na keutri kée. Mai kée na tri bang buka bah. Nyang mita peugah na tri, kubra cai. Hana keutri lom. Idot lom. Nyang meunan-meunan ureueng kheun yuk, turi yuk deh. Kuturi bang, droeneuh aneuk rumpo cok rumpo lah. Nyang meujiôh dong, bèk trom nyoe. Sifat mengakukan diri itu adalah sifat egois, tidak bagus. Nabi hana pakai teh. Padahai Nabi cukup hayeue deungoe. Lagak, ganteng, gèt akai, ka pasti tamong syeuruga, ya kan? Pakon hana iduek embong bak Nabi? Nyang keuh karena hai duek bak ureueng lagèe nyan deungoe. Baik nyang iduek embong cit baru mangai. Sabab hana geutanyoe, oh, meumbong tu. Jadi ureueng syiek bak meutuah ayah berbahagia. Terakhir abang teuh malam nyoe. Nabi seutia that keu umat. Meunyoe meunan droeneuh duek malam nyoe sampai jula malam. Hana sia-sia. Neumeudoa uroe ngon malam, "Ya Allah, neubi tuboh nyoe. Tuboh nyang kuto nyoe, ya Allah, neupeuidhin beu meurumpok kalon wajah Nabi Muhammad." Muhammad. Maka jak that teuingat keu Nabi mé meutuah walaupun sidroe beubiet rumoh. Ya Nabi, salamun alaik. Ami teungoh-teungoh malam kon volume neupeubuet lah bèk peuek ie seuuem. Ya Rasul, salamun alaik. Ya Habib, salamun alaik. Salawatullah alaik. Ente rindu meunan puléh rindu. Di Arab ureueng keuh hana bebas meuseulaweuet lagèe geutanyoe. Tapi sigoe-goe aneuk muda rindu that keu Nabi, iduek lam sagoe keudroe, babah hotel. Meuseulaweuet lagèe, "Ya Nabi, Nyan ie mata peunoh, lôn kalon. Lôn kalon sidroe aneuk muda lam taksi di Arab menuju u daerah Ma'la, peunoh ie mata bak muka. Watèe kheun, "Ya Nabi, salamun alaik." Lôn ikot rhot ie mata. Supir-supir taksi rhot ie mata. Ya Rasul, salamun alaik. Ya Habib, salamun alaik, salawatullah alaik. Cukup jai ureueng doa keu Nabi tiep uroe, ya Allah. Jai that ureueng seulaweuet. Kon tanyoe bi rahmat teungku keu Nabi, pane mungken talakèe bak Allah. Maka Allah akan memberikan kasih sayang kepada ureueng nyang gaséh sayang keu Nabi. Maka Allah akan geubalah sejahtera, aman dan sebagainya kepada ureueng nyang sayang that keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab yoh gohlom geuyue meuseulaweuet bak tanyoe keu Nabi Muhammad, awai droe geumeuseulaweuet Allah. Awai droe malaikat-malaikat ikot, barô geuyue bak tanyoe. Ureueng syiek bak meutuah nyang berbahagia, uroe dudoe geukumiet tanyoe lé Nabi. Beujeuet keu asoe syeuruga. Ma ureueng-ureueng tamong lam neuraka dum nunggu, geusöm lé Allah. Geusöm. Awai geusöm. Le that nyang hana geuteupeue lé Nabi, geupeugah malaikat, "Kapinah ladôm, iteupeue lé Muhammad ilakèe imong teuh." Meuguhue keudéh u likot tanyoe. Ndak bahasa sinoe keudéh u likot, likot blang geudah keudéh. Enti ka aman teuh teungku meutuah Nabi ka tamong lam syeuruga, ubena mandum lam syeuruga geuacok. Ye, tajih, tajih, cok, peutamong lam neuraka. Tapi dudoe enti geuteupeue geuklik Nabi geulakèe bak Allah. Teuka lé geutot meuribèe thon geujak mohon bak Allah Taala. Geubi teungku. Lam neuraka geubloe, "Ya Allah, hana ureueng seutia lagèe Nabi Muhammad." Beutôi teungku, beupané dasar ureueng kheun han jameun nyan hana dasar. Hah? Keuapui tutong hana neuingat. Nyan jameun that-that teungku ka lagu nyang gohlom lahé lôn. Nyang geujak hana taubah irama mangahi jameun. Nabi Muhammad umat neumita, Nabi neutamong dalam apui hu, neutamong laju neutakot hana, hana geutakot. Lam apui geubloe. Apui nyang payah asèe teungku. Bai kalon Nabi ka u dalam. Iho asèe. Iho lheueh geuh jak. Hai, contoh lah, karena tanyoe posisi nyoe. Kam tamong apui deh. Itanyong lé apui deh. Peue ka keunoe mandum goe? Pakriban meunan ka keunoe mandum? Muhammad ka u dalam. Peue buet Muhammad u dalam? Ho. Muhammad! Teubiet laju jinan, hareuem kamoe pajoh tuboh nyang mulia. Hareuem kamoe pajoh tuboh nyang mulia, kheun lé apui. Kafé-kafé ureuëng kalon. Soe lé nyan, kok bisa meulikét-likét lé apui jih. Watée jak jih apui ka trok, tanyoe hana meunan apui ka trok. Oh, nyan keuh Muhammad. Nyan ganteng that ureuëng. Muhammad nyang talét-lét lé tanyoe jameun. Han tapatéh haba jih. Adak tapatéh haba Muhammad ureuëng nyang walaupun tanyoe geutot-tot, meudeh ka ibantu ureuëng, tanyoe hai bantu. Kapeugah, tanyoe ka tapatéh jih. Muhammad, tapeuteubiet kamoe, kamoe ka meupatéh keupada gata. Nyoe teumpat iman nuraka. Hana lé teumpat meuiman. Tanyoe hana mampu han tapatéh haba Muhammad. Tajak lét-lét lam tarom ngon batée lam, takheun mumang, takheun seutreh keu gob, ancok. Tapatéh haba apa nyoe, ateueh Abu Lahab nyoe. Ha, gara-gara apa nyoe? Ya Abu Lahab mampu rot teuke mah. Cit kon gara-gara kah? Kon ka nyoe gara-gara kèe mah kupeugah patéh kèe na kuyue. Ka meudawa Abu Lahab diteunak-teunak lé. Geucok geupeuteubiet mandum, mandum geupeuteubiet, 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 geupeumanö ngon glé keudeh. Mampu geuklik Nabi nunggu ureuëng ka itam-itam lam nuraka, nyang putéh ka itam, nyang itam, apa nyang meutateng pih. Cok peuteubiet mandum, peutamong lam syeuruga. Watée peutamong lam syeuruga, ka lheueh ureuëng nyoe, awak dudoe trok meuri mi na tulisan "Itqun minan nar" inoe. Ureuëng nyang bebaskan daripada api neuraka. Malée lah trok keudeh. Mohon lom Nabi, "Ya Rasulullah," neupeugah bak Allah, neulapor bak Allah, "Nyoe beugadôh, malée kamoe, ya Rasulullah." Nabi gét that akai geumeudoa lom, gadôh nyoe membaurlah semuanya, maka baru nyaman, aman, sentosa lam syeuruga. Tiep that berbagai proses. Ya, nyan baru aman lam syeuruga. Trok lam syeuruga, bandum seunang. Subhanallah, soe lam syeuruga mandum kheun subhanallah. Bahkan, hai pike peue nyang na lam syeuruga nyang hantom taeu lam donya. Phon taeu, bak kayée, ukeue watée. Han udah perlu kan? Ukeue bak kayée watée mi lam syeuruga teungoh. Ukeue watée peucok u yum. Meunyoe bak dari méuh, pasti ôn dari pirak. Meunyoe bak dari pirak, pasti ôn dari méuh. Singoh taeu lam syeuruga. Nyang meunan bak kayée lam syeuruga. Beulôn tanyong mat droe, meusé lam donya neueu bak kayée ukeue watée. Ho neujak droe? Keu lamon neugrôp. Boh kayée asai tapot iteubiet lom. Lagée nyan tapot lagée iteubiet, lagée sot lom iteubiet lom. Wa fakihatin katsirah. Wa fakihatin katsiratin la maqtu'atin wa la mamnu'ah. Teuh lagée na bak kayée lam syeuruga du, boh kayée du. Teuh tapot boh kayée, la maqtu'ah, hana putôh-putôh. Wala mamnu'ah, hana soe larang. Po aju, po aju ubé na galak. Tapot boh meusé dak basa donya, tapot boh giri saboh. Ubé raya boh giri tapot. Lheueh tapot iteubiet lagée sot lom. Lôn tanyong bak droeneuh. Meusé lam donya nyoe ban neupot boh timon Taiwan saboh. 9 kilo raya, iblang droeneuh gét that boh timon. Lheueh neupot iteubiet lom lagée sot. Neutiyueb baju. Neutiyueb. Pasti nyan peugah Pak Geuchik, "Pak Geuchik, bak timon droe gawat hai blang. Lagée nyang kupot boh iteubiet lom, lagée sot lom." Engkon-engkon, neujak droeneuh blang. Geujak Pak Geuchik geupot saboh. Sini pot. Pot geupot, iteubiet ju lagée sot lom. Ya, Geuchik. Ikeu lé Geuchik. Keu kuah. Geupeuingat lom bak rumpok timon. Nyan bék kapajoh, maté keumoe mandum. Nyan meunan akan teumé kalon lam syeuruga singoh. Maka jih bék talé donya, maka jih han geubri tuka donya ngon akhirat. Akhirat nyan abadan dan abadi. Makanya hana ayat Quran saboh pih teuseutôt yang menyatakan hebatnya dunia dibanding akhirat. Tapi yang na ayat hebat dan utamanya akhirat. "Wal akhiratu khairul laka minal ula, wal akhiratu khairu abqa." Nyoe ayat nyoe ayat menceritakan tentang kehebatan akhirat dibanding dunia. Artinya berbagai semuanya orang dalam surga mengatakan, "Subhanallah." Mandum hai pike. Hai pike mandum. Meusidroe hai pike. Ureueng inong suci-suci mandum lam syeuruga. Geubri ureueng inong, ureueng agam, geubri bidadari, suci-suci mandum. Kiban perempuan-perempuan suci, hana haid lé. Lam syeuruga ureueng inong hana menstruation. Menstruasi hana lé, haid hana lé, sapeue hana lé. Nyan hana peue geli deungoe, bék malée bak deungoe, jak ba beutôi keu haba ulok. Hana lé haid ureueng inong. Meunyoe meuhaid, kuto syeuruga. Hai, kuto syeuruga, hana kuto. Mana pakai Softex, Teungku Yusri? Mansoe meukat Softex ni. Nyang mita pakai. Maka semuanya manusia besok akan nyaman, hana bosan dalam syeuruga. Dan tutur kata, ante meurumpok ngon lam syeuruga nyan hana lé bahasa-bahasa lam donya. "Halo, ho kajak nyoe?" Hana, tapi, "Assalamualaikum." Saya meurumpok, "Assalamualaikum." Kok bahaya bahasa lam syeuruga? "Assalamualaikum." "Wa tahiyyatuhum fiha salam." Ya. Akhirnya, mamandum ureueng dalam syeuruga singoh berterima kasih kepada Allah atas nikmat yang Allah berikan, maka mereka mengucapkan semuanya puji-pujian bagi Allah. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillah rabbil alamin. Nyan singoh lam syeuruga meunan.